Stanisław Wyspiański, Wesele. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Czepiec, dziennikarz. Czepiec. Cóż tam, panie, w polityce? Chińcyki trzymają się mocno? Dziennikarz. A, mój miły gospodarzu, mam przez cały dzień dosyć Chińczyków. Czepiec. Pan polityk. Dziennikarz. Otóż, właśnie, polityków mam dosyć po uszy dzień cały. Czepiec. Kiedy to ciekawe sprawy. Dziennikarz. A to czytaj, kto ciekawy. Wiecie choć, gdzie Chiny leżą? Czepiec. No, daleko Kajsi gdzieś daleko. A panowie to nijak nie wiedzą, że chłop chłopskim rozumem trafi, choćby było i daleko. A i my tu cytomy gazety i syćko wiemy. Dziennikarz a po co? Czepiec. Sami się do światu garniemy. Dziennikarz. Ja myślę, że na waszej parafii świat dla was aż dosyć szeroki. Czepiec. A tu ano i u nas bywają Co byli aże dwa roki w Japonii Jak była wojna Dziennikarz Ale tu wieś spokojna Niech na całym świecie wojna Byle polska wieś zaciszna Byle polska wieś spokojna Czepiec Pon się boją we wsi ruchu Pan nas obśmiewają w duchu A jak my to my się rwiemy Ino do jakiej bijacki Z takich jak my był głowacki A jak myślę ze panowie duza by już mogli mieć i no oni nie chcą chcieć Scena druga. Dziennikarz Zosia. Dziennikarz. Pani to taki kozaczek. Jak zesiądzie z konika jest smutny. Zosia. A pan zawsze bałamutny. Dziennikarz. To nie komplement, to czuję. I tego bynajmniej nie tłumię. Zosia. Dobrze, że przynajmniej pan umie zmiarkować, kiedy uczucie, a kiedy salonowa zabawka, ale w tym razie... Dziennikarz. To sprawka pani wdzięku. Pani jest bardzo miła, a pani tak główkę schyliła. Zosia. Prawda? Tak jakbym się dziwiła, że mnie tyle honoru spotyka. Pan, redaktor dużego dziennika, przypatruje się i oczy przymyka na mnie, jako na obrazek. Dziennikarz. A obrazek malowany bez skazek? Farby świeże, naturalne, rysunek ogromnie prawdziwy, wszystko aż do ram idealne. Zosia. Widzę znawca osobliwy. Dziennikarz. I czemuż pani się gniewa? Zosia. Że pan jak Loengrin śpiewa nade mną jak nad łabędziem. Że my dla siebie nie będziem i po cóż tyle śpiewności. Dziennikarz. Oto tak. Tak z rozlewności towarzyskiej. Scena trzecia. Radczyni, Haneczka, Zosia. Haneczka. Ach, cioteczko, ciotusieńko. Radczyni. Co, serdeńko? Haneczka. Tam ci tańczą, my stoimy. Chcemy tańczyć także i my. Radczyni. Może któryś z panów zechce? Zosia. Z nikim z panów tańczyć nie chce. Radczyni. Potańcujcie trochę same. Zosia. My byśmy chciały z drużbami, z tymi, co pawimi piórami zamiatają pułap izby. Radczyni. Poszłybyście tam do ciszby? Haneczka. To tak miło, miło w ścisku. Radczyni. Oni się tam gniotą, tłoczą i ni stąd, ni z naraz trzask, prask biją się po pysku. To nie dla was. Zosia. My wrócimy zaraz. Radczyni. Cóżeś ty dziś tak wesoła, odgarnij se włosy z czoła. Zosia. Raz dokoła, raz dokoła. Haneczka. Ciotusieńka zła okropnie, zła okrutnie, a przelotnie. Zaraz buzie pocałuje. Radczyni. Hanka zawsze swego dopnie. Niech się panna wytańcuje. Scena czwarta. Radczyni, Klimina. Klimina. Pochwalony, dobry wieczór państwu. Radczyni. Pochwalony, gospodyni. Klimina. Tu w od maleńkości Klimina powójcie wdowa. Radczyni. Radczyni jestem z Krakowa. Klimina. Macie syna? Radczyni. Tańcuje tam. Klimina. Niech się bawi, są ta dziwki, niech nie stoją. Radczyni. Jakoś mu nie idzie sporo, bo się ino pogapuje. Klimina. Panowie dziwek się boją, zara która co przyniesie ino roz się przetańcuje. Radczyni. Wyście sobie, a my sobie, każden sobie rzepkę skrobie. Klimina. Myślałam, pomówię z matusią, to by wnuczka kołysała. Radczyni. A toście wyskora, kumosiu, ledwo że wkoło spojrzała, już by mi synów swatała. Klimina. Hej, osie się bawiła w przudzi, teraz bym lo inszych chciała. Coraz więcej potrza ludzi, żeniłabym, wydawała. Scena piąta. Zosia. Kasper. Zosia. Drużba tańczy? Proszę ze mną. Kasper. Panienka obcesem wpada. Zosia. A w kółeczko? Kasper. Dookoła, panienka seta wesoła. Ano, Kaśka będzie rada, jak przestoi. Zosia. Kaśka? Jaka? Kasper. Ano ta, co w kącie taka. Zosia. Druchna. Kasper. Juści ci, druh na pirso, co mi ją na żonę rają. Zosia. Raz dokoła, raz dokoła. Kasper. Panienka się nie gniewają, że ją lepiej gabnę w pasie. A no Kaśka w sobie syrso. Zosia. Pewno drużba kocha Kasię. Kasper. Panienka se ta wesoła. Zosia. Raz do koła, raz do koła. Scena szósta. Haneczka, Jasiek. Haneczka. Jakby Jasiek chciał tańcować, to bym z Jaśkiem tańcowała. Jasiek. A mogę się ofiarować, by ino panienka chciała. Haneczka. Proszę, proszę chwilę w koło. Jak wesoło, to wesoło. Jasiek dzisiaj pierwszy drużba. Jasiek. Najmilso mi taka służba. Scena siódma. Radczyni Klimina. Radczyni. Cóż ta go sposił na roli? Czyście sobie już posiali? Klimina. Tym tacasem się nie siwo. Radczyni. A mieliście dobre żniwo? Klimina. Dzięki Bogu, tak ta bywo. Radczyni. Jak złe żniwo, to was zboli, żeście się napracowali. Klimina. Zawsze cię co przecie zgarnie. Radczyni. Dobrze sobie wyglądacie. Klimina. I pani tatys marnie. Radczyni. Jeszcze się widzicie młoda. Klimina. Jak po Marcinie Jagoda. Radczyni. Może jeszcze się wydacie. Klimina. A cóż się ta tak pytacie? Scena ósma. Ksiądz, panna młoda, pan młody. Pan młody. Ksiądz dobrodziej łaskaw bardzo, proszę nas nie zapominać. Ksiądz. Są i tacy, co mną gardzą, że m jest ze wsi, bo m jest z chłopa. Patrzą koso, zbędą prędko, a tu mi na sercu lędko. Sami swoi, polska szopa, i ja z chłopa, i wy z chłopa. Pan młody. Ksiądz dobrodziej już niebawem będzie nosić pelerynkę. Ksiądz. Może i należy mi się Lecz pewnego nic nie wisie Inni także robią ślinkę Może sprawię pelerynkę Pan młody Może z konsystorza przecie Popatrzą okiem łaskawym. Życzę bardzo Panna młoda Choć co dadzą I no te ciarachy tworde Trzeba by stoć i walić w mordę Pan młody Moja duszko Tu się mówi o kościelnej dostojności Którą mają przyznać jego mości Panna młoda Jo myślała, że co inne Naiwne to i niewinne. Scena dziewiąta. Pan młody, panna młoda. Panna młoda. Cięgiem ino radbyś godać, jakie to kochanie będzie. Pan młody. A ty wolisz całowanie, będziesz kochać? A powiedz, Panna młoda. Przecież ci już wygodała, przecież ci mnie nikt nie wydrze. Pan młody. Serce do kochania ratsze, toś już moja radość, szczęście. Nie myślałem, że tak wiele. Panna młoda. Ano chciałeś, masz wesele. Pan młody. Ach, nie patrzę jak całuję, nie całuję kiedy patrzę, a lica masz coraz gładsze. Panna młoda. A krew się tak zesumuje. Pan młody. Pocałujże jeszcze, jeszcze, niechże tobą się napieszcze. Usta, oczy, czoło, wieniec. Panna młoda. Takiś ta nasyceniec? Pan młody, nigdy syty, nigdy zadość. Taka to już dla mnie radość. Całowałbym cię bez końca. Panna młoda. A to męcąca robota. Nie dziwota, nie dziwota, żeś tak zbladnął, taki wrzący. Pan młody, niechwalący, niechwalący spokoju mi nie dawały, panna młoda. A bo chciałeś? Pan młody, same chciały, panna młoda. Cóż ta zaś karadna sztuki. Pan młody, myśmy takie samouki, kochałem się po różnemu. A ciebie chcę po swojemu, po naszemu. Panna młoda. Ano z duszy, jak ci dobrze niech ta będzie. Pan młody. Teraz ci mnie nic nie zwiedzie, takem pragnął zboża słońca. Panna młoda. Moz wesele pójdź do tańca. Scena dziesiąta. Poeta Maryna. Poeta, żeby mi tak rzekła, która sercem już dysponująca tak po prostu, no chcę ciebie, jak jaka wiejska dziewczyna. Maryna. To niby ja ta dziewczyna? Ja oświadczyć się mająca? Skądże taka pewna mina? Poeta. Wcale insze miałem plany, jeźlim plany miał w ogóle. Chciałem coś powiedzieć czule, chciałem zapukać w serduszko, coś usłyszeć, coś podsłuchać, jak się to tam musi ruchać, jak się to tam musi palić. Maryna. Muszę panu się pożalić, w serduszku nie napalone. Jak kto weźmie mnie za żonę, będzie sobie ciepło chwalić. Muszę panu się pożalić, choć zimno można się sparzyć. Poeta. Amor mógłby gospodarzyć. Maryna. Amor ślepy może zdradzić. Poeta. Amor duch skrzydlaty gończy. Maryna. Pretensji do skrzydeł wiele. Poeta. Więc się na pretensjach kończy. Maryna. A nie kończy się w kościele. Poeta. Byłby to już amor w klatce. Maryna. Lis w pułapce. Poeta. Motyl w siatce. Maryna. Paść królowej na usługach. Poeta. Ślub po zapłaconych długach. Miłość nęci rozmaita. Maryna. A to z nami kwita. Poeta. Kwita. Nie myślałem, że coś świta. Pani prawie obrażona. Maryna. Czegoś to pan jeszcze szuka. Poeta. Że nie poszła w las nauka. Maryna. Któż się uczył? Poeta. Tak wzajemnie, ja od pani, pani ze mnie, Maryna. A na cóż mnie tej nauki? Poeta, na nic, Maryna. Więc? Poeta, sztuka dla sztuki Maryna. Zawrót głowy, wielka chwała. Niech pan sztuki płata różne, bylebym ja spokój miała. Poeta. Rozmowa z panienką młodą, jak ją zwykle młodzi wiodą w takim stylu skrzydełkowym. Rozmowa z panną upartą o miłości, o amorze, o kochaniu, co w tym owym znagła się przyjawić może. Szepty z panną czarującą, przez pół serio, przez pół drwiąco, zawsze jeszcze studium warto. Maryna. Przez pół drwiąco, przez pół serio, bawi się pan galanterią. Poeta. Ale gdzie ta, ale gdzie ta? Maryna. Pan poeta, pan poeta. Coś jak liryzm, struna brzękła. Ja o pana się przelękła, że ta strzała niespodziana może trafić, ale pana. Poeta. Bawię panią galanterią przez pół drwiąco, przez pół serio. Stąd się styl osobny stwarza. Nikt nikogo nie dosięga, nikt nikogo nie obraża. Na łokcie różowa wstęga nie prowadzi do ołtarza. Tajemnicą jest kobieta. Maryna. Słucham. Co to za wymowa? Poeta. Słowa, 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 słowa. Maryna Ale gdzie ta, ale gdzie ta? Poeta Jakaż znów refleksja nowa? Maryna Pan poeta, pan poeta Scena jedenasta Ksiądz, pan młody, panna młoda Ksiądz Zwracam się do panny młodej, pijąc do pana młodego Panna młoda Co z takiego, Co z takiego? Ksiądz może, hm, po pewnym czasie, bo to człowiek jest człowiekiem, od przykładem tylu ludzi, bo to człowiek jest człowiekiem, usiada się tylko z wiekiem. Panna młoda. Niby jak to kwaśne mliko. Ksiądz. Wyście młodzi, wyście młodzi. Choć się dzisiaj wszystko godzi, przyjdzie czas, co was ochłodzi. Pan młody. Dzięki, niech się ksiądz nie trudzi, niech nie trudzi się dobrodziej. Wdał się Pan Bóg już w tę sprawę i ten wszystko załagodzi. Byliśmy rano w kościele, braliśmy ślub u ołtarza. Ksiądz: No, ale to tak się zdarza. Ogromnie przypadków wiele i przypomnieć pożytecznie. Pan młody: Podziękujże za obawę. Panna młoda: Zdarłabym jej łeb jak krosna. Pan młody: A, kocha, bo jest zazdrosna. Ksiądz. Ach, kolorowa bajecznie. Scena dwunasta. Pan młody, panna młoda. Pan młody, kochasz ty mnie? Panna młoda. Może, może, cięgi mi z otem. Pan młody, bo mi serce wali młotem, bo mi w głowie huczy, szumi. Moja jaguś, toś ty moja, panna młoda. Twoja, jak trza ci twoja. Bo cóż cię ta znów tak dumi, mi inogodos o tem? Pan młody. A ty z twoim sercem złotem nie zgadniesz, dziewczyno-żono, jak mi serce wali młotem, jak cię widzę z tą koroną, z tą koroną świecidełek w tym rozmaitym gorsecie, jak lalkę dobytą z pudełek w sukiennicach, w gabilotce, zapaseczka, gors, spódnica, warkocze we wstążek splotce, że to moje, że to własne, że tak światłem gorą lica. Panna młoda. Buciki mam trochę ciasne. Pan Młody. A to i moja złota. Panna Młoda. Ze taka robota. Pan Młody. Tańcuj boso. Panna Młoda. Panna Młodo? Co ta znowu to nimozno. Pan Młody. Co się męczyć? W jakim celu? Panna Młoda. Trzeba być w butach na weselu. Scena trzynasta. Ksiądz Pan Młody. Pan Młody. Któż komu czego zabroni? Ksiądz. Zależy, za czym kto goni. Pan młody? Tak cudzego pilnujecie? Ksiądz? Nie każdy ma jedno na świecie, a każdy ma swoje osobne, co go trzyma. A te drobne rzeczki, małe, niepozorne, składają się na jedną wielką rzecz. Pan młody. Ksiądz sobie, jako chcesz, przecz. Szczęście każdy ma przed nosem, a jak ma, to trzeba brać. Trzeba iść za serdecznym głosem i nie pozwolić się kpać. Ksiądz. No, mój panie, nie każdemu jednakie wołanie. A jak kto ręką sięgnie, po co, a nie dostanie? Scena czternasta Radczyni Maryna. Radczyni. A panny już bez pamięci widzę, hulają. Maryna. Do smaku, Jak mnie czepiec chwycił w pół, jak zawinął i obleciał w kółko, tam w oczach zobaczyła gwiazdy. jakby jakieś na powietrzne jazdy kręcące się zawrotem kół. Radczyni! Pod oblewa całe czółko, możesz się zaziębić wnet. Maryna. A tak. Teraz to sobie myślę, co insze złoto, a co insze mieć. Radczyni. Nie pleć spocznij, cicho sieć. Maryna. A myśl moja het, het, het. Scena piętnasta. Maryna, poeta, poeta. Elektryczność z oczu bije maryna. Zgrzałam się przy tańcowaniu. Poeta. Pani marzy o kochaniu. Co tam pani serce czyje? Maryna. Może pańskie serce zatem? Poeta. Umie pani strzelać batem? Maryna. Jak to? Co to? Tak przez kogo? Poeta. Tak w powietrze, a szeroko. Maryna. Co tam panu serce czyje? A umie pan kopnąć nogą? Poeta. Tak przez kogo? Maryna. Nie tak srogo, tak w powietrze, a wysoko. Poeta. Na co? Po co? Maryna. Dla niczego. Poeta. To nic złego. Maryna. I nic z tego. Poeta. To zagadka? Maryna. Sfinks. Poeta. Meduza. Maryna. Może z tego pan odgadnie nowoczesny styl harbuza, tak jak ja odgadłam snadnie próżność na wysokiej skale w swojej własnej śpiącą chwale. Poeta, Zeus i pan Bóg mieszka w niebie, przed się obaj są u siebie. Psyche to najczulej pieści o tym, gdzie kto śpi wysoko, pani wie coś z głuchych wieści nie dosięgło jeszcze oko. Maryna rozumiem coś z wielką biedą. Nie dosięgło jeszcze oko, nie zawlokłam się naturnie, tak tam dumnie, szumnie, chmurnie. Bałamuctwa w wielkim stylu, które już przeżyło tylu. Różni, więksi, mniejsi, niscy. Wszystko bardzo wyjątkowe, bardzo dziwne, bardzo nowe. Tylko, że tak robią wszyscy. Poeta. Słucham, co to za wymowa? Maryna. Słowa, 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 słowa. Poeta. To uczucia tak się garną. Szkoda, żeby szły na marno. Maryna. Ale gdzie ta, ale gdzie ta? Pan myśli, że ja zajęta? Poeta, widzę, że pani pamięta, jaka komu etykieta, przylepiona i przypięta. Maryna. Szkoda, żeby szły na marno te uczucia, co się garną. Pan poeta, pan poeta. Poeta, otóż to, to etykieta. Scena szesnasta. Zosia, haneczka. Zosia. Chciałabym kochać, ale bardzo, ale tak bardzo, bardzo mocno. Haneczka. To ta muzyka gra tak skoczno i pewno serce tobie skacze. Jeszcze się dosyć, dość na płacze, nim go kochanie ułagodzi. Pociesz się serce, pociesz miła. Jeszcze nie jedna łza, mogiła od tej miłości ciebie grozi. Zosia. Że to tak losy szczęściem gardzą, Że tak nie sypią szczęściem w oczy, Tylko tak zaraz błyski gasną, Ledwo się w oczach świt roztoczy. Haneczka. Musisz przejść w przód cierpień koło, Przejść musisz w przód nędzę, bole, A potem kiedyś będzie wesoło, Jak ci ból serce dość na kole. Zosia. Ja, gdybym była losów panią, Na przykład taką, wiesz, fortuną, To bym odarła złote runo, Żeby dać wszystko ludziom tanio. Żeby się tak nie umęczali, W takim gonieniu ciężkiem, długiem, Każden jak więzień za swym pługiem. Żeby się syto nakochali, Żeby się wszystko im kręciło, Jakby się złote nitki wiło. Haneczka. A tu są takie parki stare, Co nożycami tną przędziwo. Zosia. A chyba to za jaką karę miłość jest taką nieszczęśliwą? Za czyjąż winę, czyjąż karę? Rwać chcą przędziwo parki stare. Ach, tak bym chciała kochać bardzo. Haneczka. Musisz się w przód dość naszlochać, napłakać, zbeczeć razy wiele. A że postawią cię w kościele, a potem możesz sobie kochać. Zosia. Ach, tym uczucia moje gardzą. Nie to, nie jeszcze miałam w myśli. Chciałabym, żeby kto się zjawił, kto by mi nagle się spodobał, żebym się jemu też udała i byśmy równo na to przyszli. Widzisz, takiego bym kochała i to tak bardzo, bardzo, bardzo. Haneczka. Ach, tym uczucia moje gardzą. Przecie trzeba w przódy wypróbować. Trzeba coś przecierpieć, coś przeboleć, żeby móc miłość uszanować. Zosia. Już ja tam swoje będę woleć. Scena siedemnasta. Pan młody, Żyd. Pan młody przyszedł Mosiek na wesele. Żyd. No ja tu przyszedł nieśmiele. Pan młody. No, jesteśmy przyjaciele. Żyd. No, tylko że my jesteśmy tacy przyjaciele, co się nie lubią. Pan młody. A tak jak są tacy, co skubią, to i są tacy, co się boczą. Żyd. Niech się boczą, a jak oni potrzebują, to ich u mnie jest bardzo wiele. Pan młody. W zastawie. Żyd. No, to tak jak w kieszeni. Pan dzisiaj w kolorach się mieni. Pan tu przecie jutro zwróci. Pan młody. Narodowy chłopski strój. Żyd. No. Pan się narodowo bałamuci. Panu wolno. A to ładny krój. To już było. Pan młody. No, to jeszcze wróci. Żyd. Jak będzie każdy patrzeć przed nos swój, może co z tego będzie na inkrzy raz. Pan młody. Oto właśnie teraz taki czas. Żyd. No, ja to gram na skrzypce, a pan na bas. Pan młody. Przyszedł Mosiek na wesele. To mu basuje. Żyd. No, już ja wiem od mojej córki, że pan młody muzykę czuje. Pan młody. Pragnąłem widzieć pannę Rachelę. Żyd. Ona przyjdzie sama tu. Mówiła, że zamiast snu woli widok panów i wesele, wykształcona. Pan młody. Nawet wierzę. Żyd. Mówi, że ją muzyka bierze. Za mąż jej nie biorą jeszcze. Może ją przy poczcie umieszczę. Moja córka to kobita, a jest panna modern, całkiem jak gwiazda. Pan młody, więc satelita, Żyd, jakie tylko książki są, to czyta, a i ciasto gniecie wałkiem. Była w Wiedniu na operze, w domu sama sobie pierze, no, zna cały Przybyszewski, a włosy nosi w półkole, jak włoscy w obrazach anieli, ala... Pan młody, ala Botticelli, Żyd, żeby pan był przecie, kiedy chciał z nią gadać. Pan młody... Chciałem, chciałem. Raz byłem, to nie zastałem. Żyd? Ona lubi te poety, ona nawet chłopy lubi. Ona chłopom kredyt daje. To mi się aż serce kraje, bo to rzecz drażniąca wielce, i nieraz jestem w rozterce. Tu interes, a tu serce. Po co się pan słobko żeni? Są panny inteligentne. Pan młody, one mnie się wydają przeciętne. Kocham te z Botticellego, lecz nie chcę zapychać niemi każdej piędzi naszej ziemi. Scena osiemnasta. Pan młody Żyd Rachel. Rachel. Ach, Bonsuar. Żyd. Moja córka. Rachel. Jedna mnie tu zwiodła chmurka, jedna mgła o parę nocy. Ta chałupa rozświecona z daleka jak arka w powodzi. Błoto naokoło potopy, hukają pijane chłopy. Ta chałupa rozświecona, grająca muzyką w noc ciemną, wydała mi się arcyprzyjemną, jako arka na kształt czarów łodzi. I przyszłam. Tatę pozwoli. Żyd. No, niech sobie Rachel po woli. No, pan się mną Żydem brzydzi. A ją to pan musi uszanować. Ona się ojca nie wstydzi. Pan młody. Przyszła pani z nami potańcować? Jeśli pani szuka parki, przygarniemy ją w noc ciemną. Tam są tańce, tam są grajki, a tu zastaw gospodarski. Scena dziewiętnasta. Pan młody Rachel. Rachel. Ansambl jak sfery z, z bajki. Ach, ta chata rozśpiewana, jakby w niej słowiki dźwięczą i te stroje ukąpane tęczą. Pan młody. Ma Pani słuszność, ćmy brzęczą najwięcej wokoło świec, gdzie błyska muszą się zbiec, Rachel. Zlatują się w dobrej wierze, na oślep serdecznie szczerze. Nie domyślają się wcale, że ich tam czeka ogarek, co im będzie skrzydła piec. Pan młody, na skrzydłach pani tu przyszła, Rachel. Na skrzydłach myśl moja zwisła. Szłam przez błoto po kolana, od karczmy aż tu do dworu. Ach ta chata rozśpiewana, ta roztańczona gromada. Zobaczy pan, proszę pana, że się do poezji nada, jak pan trochę zmieni, doda. Pan młody, tak to czuję, tak to słyszę. I ten spokój i te cisze, sady, strzechy, łąki, gaje, orki, żniwa, słoty, maje. Żyłem dotąd w takiej cieśni, pośród murów szarej pleśni. Wszystko było szare, stare, a tu naraz wszystko młode. Znalazłem żywą urodę, więc wdecham to życie młode. Teraz patrzę się i patrzę w ten lud krasy, kolorowy, taki rzeźki, taki zdrowy, choćby szorstki, choć surowy. Wszystko dawne coraz bledsze. Ja to czuję, ja to słyszę, kiedyś wszystko to napiszę. Teraz tak w powietrzu wiszę, w tej urodzie, w tym weselu. Lecę, jak mnie konie niosą. Od miesiąca chodzę boso. Od razu się czuję zdrowo. chodzam boso z gołą głową. Pod spód więcej nic nie wdziewam. Od razu się lepiej miewam. Scena dwudziesta. Pan młody, Rachel, poeta. Poeta. Pan na młode jakieś słówko ma do ciebie. Pan młody. Rzucam damę, muszę służyć mojej pani. Rachel. Może słóweczko z wymówką, bo coś na mnie kiwa główką? Poeta. Takie tam drobnostki same. Scena pierwsza Rachel, poeta. Rachel. A pan mi zostawia siebie. Poeta. Pani mnie interesuje. Rachel. Ja się patrzę i miarkuję. Poeta. Tak od pierwszego spojrzenia? Rachel. Ach, myśli pan tak z niechcenia. Poeta. Trzask gromu. Rachel. Spudłować można. Poeta. Otóż panienko wielmożna, miłość amor, strzała złota. Rachel. Amor. Amor, Bóg bożyszcze, rzuca się na pastwę oślep i woła i zapale, i zniszcze. Poeta. Bellerofon leci oklep. Pani poezją przesiąkła. Ledwo słówek parę brząkła, muza pani, a już błyski, Rachel. Pan sądzi, że koniec bliski, że mnie porwie Amor Bożek? Poeta, oto od stóp głowy do nożek, Galatea. Rachel. Co? Ja nimfa? To samo mi właśnie powtarza pewien koncypient jurysta. Poeta. Więc go pani zaniedbuje, że to człowiek pracy, Rachel. Limfa, to jest taki, jak się zdarza, zbyt często, co tylko powtarza, co kto drugi gdzie umieści. W poezji albo w powieści, nieindywidualista. Poeta. Pani żąda z pierwszej ręki. Rachel. Jak od kwiatów, od jabłoni, od chmur słońca, żabek, gadu, jak od kwitnącego sadu. Cała ta poezja, co goni w powietrzu, którą wichr miata, która co dnia świeża wzlata, ze wszystkiego fosforyzuje, pan to pisze. Ja to czuję, więc? Poeta, i czegóż pani życzy, Rachel? Miodu, rozkoszy, słodyczy, miłości, roznamiętnienia i szczęścia. Poeta, a miłość wolna, Rachel. Ach, marzyłam o tym zawsze. Poeta, a gdyby tak szczęście łaskawsze pożaliło się jej biedy, Rachel. Przestałabym marzyć wtedy. scena dwudziesta druga. Radczyni pan młody. Pan młody. Jak się żenić, to się żeni. Radczyni. Komu dzwonią lat południe, niech się spieszy użyć w czasu. Pan młody. Tak się pić chce przy źródełku. Ożenić się w tym pragnieniu to tak jakby w uniesieniu. Radczyni. W równe nogi wskoczyć w studnie. Pan młody. Nie utonę, nie utonę. Radczyni. Topi się, kto bierze żonę. Pan młody. Niech się stopi, niech się spali, byle ładnie grajcy grali, byle grali na wesele. Jak się tak muzyka miele, jak na żarnach hula dzwończy, niech se huka, stuka, puka, pląsa, bije, przebasuje, piska skrzypiec struną cienką, tak podskocznie, tak mileńko. Niech się miele jak młyn wodny, w noc miesięczną, w czas pogodny, szumiejąca niech się snuje, a niech w dźwiękach się nie kończy, choćby usnąć w tańcowaniu, przy mieleniu, przy chukaniu, w zapomnieniu, w kołysaniu, światy czarów, czar za światem. Jestem wtedy wszystkim bratem i wszystko jest moim swatem, w tym weselu, w tej radości. Bóg mi gości po zazdrości, granie miłe, spanie miłe, życie było zbyt zawiłe, miło z nami uciec z życia. Sen, muzyka, granie, bajka, zakupiłbym sobie grajka, spać, bo życie zbyt zawiłe. Trzeba mieć ogromną siłę, siłę jakąś tytaniczną, żeby być czymś na tej wadze, gdzie się wszystko niańczy w bladze. To już tak po uszy sięga. Los fatyga, czas mi Spać, muzyka, granie, bajka. Zakupiłbym sobie grajka, to mi się do duszy nada. Radczyni. Ach, pan gada, gada, gada. Scena dwudziesta Pan młody, poeta. Pan młody. Jakże ci to na weselu? Poeta. Zdaje mi się, że pan młody. Pan młody. A mnie się widzi, że patrzę na piękno i szczęście cudze, że nie moje to, co moje. Poeta. To są takie niepokoje, a co mnie tam szczęście moje, czy nie moje? A bierz licho. Pan młody. Tylko cicho, tylko cicho, bo jak najdziesz twoje, to tak jakbyś znalazł nutę poeta. Wiersze? Pan Młody. Wrażenia, wrażenia najszczersze. Śpiewnik serdeczny, kantyczki, całość w książce, komplet serca i te wszystkie spotkania najpierwsze i te wszystkie rozmowy u pola i w ogródku i we dworze, w sieni, na przedsionku, w komorze, aż do ślubu, aż do kobierca. Komplet serca. Poeta. To ciekawe, że co my rozumiemy przez prozę przetapia się na dźwięk rymy i że potem z tego idą dymy po całej literaturze. Pan Młody. Zupełnie tak jak w naturze. Kwiat w swoim zapachu się lotni i przychodzą różni markotni, te same wąchać róże. Poeta. A gdyby tak ustroić się w róże i wejść na ogromny stos drzewa i pokazać, jak śpiewa człowiek, co w różach na czole umiera. Pan Młody. Trzeba by lutni Homera. Poeta. A los, a atmosfera, a ogień, a płomieni góra. A czarna obłoków chmura, co by się ze stosów zbiła? Pan młody. Śmierć? Poeta. A, to byłaby siła. Scena 24. Poeta, gospodarz. Poeta. Takimi się snuje dramat. Groźny, szumny, posuwisty, jak polones, Gdzieś skazamat, jęk i zgrzyt i wichrów świsty. Marzę przy tym wichru w graniu o jakimś wielkim kochaniu. Bohater w zbroi skalisty, ktoś jakoby złom granitu, rycerz z czoła, ktoś ze szczytu w grze uczucia, chłop kwi amat, przy tym historia wesoła, a ogromnie przez to smutna, gospodarz. To tak w każdym z nas coś woła, jakaś historia wesoła, a ogromnie przez to smutna, poeta, a wszystko bajka wierutna. Wyraźnie się w oczy wciska, zbroją świeci, zbroją łyska, postać dawna coraz bliska, dawny rycerz w pełnej zbroi, co niczego się nie lęka, chyba widma zbrodni swojej, a serce mu z bolów pęka, a on z takim sercem w zbroi, zaklęty u źródła stoi i do mętów studni patrzy, i przegląda się we studni, a gdy wody czerpnie ręką, to mu woda się zabrudni, a pragnienie zdroju męką, więc mętów czerpa ze studni. U źródła jakby zaklęty, taki jakiś polski święty. Gospodarz. Dramatyczne, bardzo pięknie. U nas wszystko dramatyczne. W wielkiej skali niebotyczne. A jak taki heros jęknie, to po całej Polsce jęczy. To po wszystkich borach szumi. To po wszystkich górach brzęczy. Ale kto tam to zrozumi? Poeta. Dramatyczny, rycerz błędny, Ale pan, pan pierwszorzędny W zamczysku sam osmętniały, A zamek opustoszały i ten lud nasz taki prosty U stóp zamku, u stóp dworu, i ten pan pełen poloru I ten lud prosty, rubaszny I ten hart rycerski śmiały I gniew boski, gromki, straszny. Gospodarz. Tak się w każdym z nas coś burzy, Na taką się burzę zbiera, tak w nas ciska piorunami dziwnymi, wre postaciami, Dawnym strojem, Dawnym krojem, A ze sercem zawsze swojem To dawność tak z nami walczy. Coraz pamięć się zaciera, Tak się w każdym z nas coś wzbiera. Poeta, duch się w każdym poniewiera, Że czasami dech zapiera, tak by gdzieś chęt gnało, gnało, Tak by się nam serce śmiało Do ogromnych wielkich rzeczy. A tu pospolitość skrzeczy, A tu pospolitość tłoczy, Włazi w usta, uszy, oczy, Duch się w każdym poniewiera, I chciałby się wydrzeć, skoczyć, Ręce po pas w krwi ubroczyć, Ramię rozpostrzeć szeroko, Wielkie skrzydła porozwijać, Lecieć, a nie dać się mijać. A tu pospolitość niska, Włazi w usta, ucho, oko, Daleko, co było z bliska, serce zaryte głęboko gdzieś pod czwartą głębną skibą, że swego serca nie dostać. Gospodarz. Tak się orze, tak się zwala, rok w rok w każdym pokoleniu. Raz wraz dusza się odsłania, raz wraz wielkość się wyłania, i raz wraz grąży się w cieniu. Raz wraz wstaje wielka postać, że ino jej skrzydeł dostać. Rok w rok w każdym pokoleniu, i raz wraz przepada, gaśnie, jakby czas jej przepaść właśnie. Każden ogień swój zapala, każdy swoją świętość święci. Poeta. My jesteśmy jak przeklęci, że nas mara dziwo nęci Wytwór tęsknej wyobraźni. Serce bierze, zmysły draźni, że nam oczy zaszły mgłami. Pieścimy się jeno snami, a to, co tu nas otacza, Zdolność nasza przeinacza. W oczach naszych chłop urasta do potęgi króla piasta. Gospodarz. A bo chłop i ma coś z piasta, Coś z tych królów piastów wiele. Już lat dziesięć pośród siedzę, sąsiadujemy o miedze. Kiedy sieje, orze, miele, taka godność, takie wzięcie. Co czyni, to czyni święcie. Godność, rozwaga, pojęcie. A jak modli się w kościele, taka godność, to przejęcie. Bardzo wiele, wiele z piasta. Chłop potęgą jest i basta. Scena 25. piąta. Poeta, gospodarz, czepiec, ojciec. Czepiec. Szczęść wam Boże. Ojciec, pochwalony. Gospodarz. Pochwalony, Ojcze Kumie, tyle gości od Krakowa. Ojciec, a Bolo nich to rzecz nowa, co jest lono z rzeczą starą. Intrzo się ta rządzą wiarą, przypatrują się jak czarom. Gospodarz. A to dla nich nowe rzeczy, to ich z ospałości leczy. Czepiec. Pan brat z miasta. Do nas znowu, jak się panu na wsi widzi. Poeta, jak u siebie za pazuchą. Czepiec. Tu ta ładniej, tamto brzydzi. Z miastowymi to dziś krucho. Ino na wsi jest duso, co się z fantazją rusa. Gospodarz. Gdyby wam tak. Czepiec. Nie powtórzyć, jakby kiedy co do czego, myśmy wisie nie od tego. Ino kto by nos chciał użyć, kosy wisom nad boiskiem. Ojciec. Toście zawdy mocny pyskiem. Czepiec. Ino się napatrzcie pięści. Niech no ino kaj gdzie świsnę, to słychać jak w ziobrach chrzęści. Gospodarz. Jak z tym Żydem. Czepiec. Tego Żyda. Było jak go huknę w pysk, Józem myślał, że się stoczył. On się tylko krwią zamrocył, on nie upod, bo był ścisk. A to było przy wyborze w sali w tym cokolskim dworze, po co się besty odarła, a to tak z całego garła. Było jak go huknę w pysk, myślałem już, że się stoczył. On się ino krwią zamrocył, a nie upod, bo był ścisk. Gospodarz. Toście ptaka wybierali? Czepiec. A kiedy ptak, niech ta leci Poeta Macie tu skrzydlate ptaki? Czepiec Ptok ptakowi niejednaki Człek człekowi dorówna. Dusa dusy zajrzy w oczy Nie polezie orzeł w gówna Pon jest taki, a ja taki Jakby przyszło co do czego Wisz pon, to my tu gotowi My są swoi, my są zdrowi Poeta Pokłońcie się byle komu Poszukajcie króla piasta Czepiec Pon mi razy dwa nie powi Bo jo orze grunt i basta Znam co kruk, a co pędraki, bo jo orze grunt i basta. Gospodarz. Brat mój wiele podróżuje. Czepiec. Szkoda, że pan nie lubuje, u nas wschodzi pikne żyto. Pan pszenicę odlazuje. Pojąłby się pan wskobitą. Swoja rola, swoja wola, swoje trocha, dobre i to. Poeta. Mnie to tak coś gna po świecie. Czepiec. Kajta znów. Ojciec. Nie rozumiecie, panu trza powietrza dużo. Poeta. Jestem sobie pan żurawiec. Zlatam, jak się ma na lato. Buduję se gniazdo z róż. Ciułam słomę z waszych strzech. Przysiadam na kalenicę, rozpatruję okolice. Daleko czy blisko burz. Rośnie wtedy wszystko u mnie, jak na próchnie, jak na trumnie. Pełno wszelakiego ziela, które słońca żar aż spopiela. Przy tym ta ogromna skala, jak w cmentarzu Ruizdala. A jak mnie kto w serce rani, ost się tępy w biodrze złomi... Tego ani leczyć, ani ustrzec się i zażyć hartu. Człowiek się na ból łakomi, że ból swój, że to są swoi, ucieka wtedy za morze. Jak tak sercem co zatarga, to ostatnie w sercu skarga, chce mieć wtedy szumne łoże, fal, gdzie szuka snu w głębinie, snów topieli, gnać w przestworze. Taki grot się ze mną włóczy, myślę, że ten ból jest siłą. Czepiec. Weź pan sobie żonę z prosta, duza z cęścia, małe kosta. Gospodarz. Cie, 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 panie starosta, wy byście ino swatali. Czepiec. Jo chcę, by się ludzie brali, żeby się jako ogarnęli, żeby się tak w kupę wzięli, to by się przecie nie dali. Gospodarz. A to się wam chwali, chwali. Ojciec. czegóż wy tak prosto z mosta na panaście nastawali? Pon pedzieli, że żurawiec. Poeta. Ptak powrotny. Czepiec. Pon, latawiec. Scena 26. Ojciec, dziad. Dziad. Patrzcie, kumie. Patrzcie, kumie, jak się wam to przydarzyło. Ojciec. Pan Bóg daje, pan Bóg bierze. Ani mi się o tym śniło. Dziad. Piękne pany, szumne pany. I cóż wy na to mówicie? Że to niby różne stany? Ojciec. Co tam po kim szukać stanu? Ot, spodobała się panu, jednakowo wszyscy ludzie. Ot, pany się nudzą sami, to się pięknie bawią z nami. Dziad, bawią, bawią moi ściewy, a toć były dawniej gniewy. Nawet była krew, rzezańce i splamiła krew Sukmany. Ojciec, byli ta tacy pochańce. Ja nic nie wiem, jestem czysty. To tak pewnie swoje robi czart i ogień wiekuisty. Nie wódź nas na pokuszenie, panie Jezusie najsłodszy. Wyście znali. Dziad. Byłeś młodszy, a ja bywał blisko, bywał. Widziałem, patrzały oczy, jak topniał śnieg i krew spłukiwał. A potem widziadło kroczy, wielką czarną chustą wieje i śmierć sieje. Ojciec. Strasno podobno cholera. Dziad. Tylko staluda zabiera. Padali jak bąki rażone byleka pod płot na gnoju Ojciec Wieczyste odpocznienie Dziad Hań kreślicie krzyż daremno Na czołach jakby znaczone plamy czarne i plamy czerwone Dopust boski i rzeź dopust Odbywało się w czas zapust Ojciec Od wy dziadu, jakby kruk Włóczycie się przy weselu Dziad Hej, hej stary przyjacielu Będzie pan twój wnuk Scena dwudziesta siódma Dziad, Żyd Dziad Tu tańcują, tam hulają Żyd W karczmie trzeba podmiatać izbę Kręcicie się tu po weselu Dziad Lepiej się im tańczy w błocie Tu wcale nie zamiatają Akurat Żyd o nich dbo Żyd Co go docie, co go docie Córka wam robotę do Nie kręćcie się tu, tam służba Dziad się z tu nie drużba Żyd Ja tom tu po interesie Dziad Ciągnąć do swojego szynkwasu. Żyd. Z weselem tyle hałasu, że wszystko się gniecie tu. Dziad. On z miasta, pan, ona chłopka. Z miasta, het poprzyjezdzali z chłopami się przywitali, jak się patrzy. Żyd. Taka szopka, bo to nie kosztuje nic, potańcować sobie raz. Jeden sas, a drugi w las. Scena 28. Żyd, ksiądz, ksiądz. Ano, panie arendarzu, jutro. Żyd. Termin, ja to wiem. Ksiądz. A mosiek jest akuratny, to dlatego trzymam z nim. Żyd. Co do czego żyt jest nieprzydatny, to do takich rzeczy z groszem zawsze się przyda. Ksiądz. Po chłopach jednak bida. Nic nie sprzedam z pustym koszem. Żyd. Bierę, płacę. Siądz. Daję, bierę. Żyd. Moje, twoje... Ksiądz. Twoje, moje, chłopską bidą nie obstoję. Żyd. Patrz, dobrodziej, co się dzieje. Przy stołach się chłopy biją. Czepiec Maćka gruchnął w łeb. Ksiądz. Maciek tam ma mocną głowę. Żyd. Może mój nic nie zrobił, może rozbił na połowę. Ksiądz A niech się tam chłopy biją. To mosiek w nich wódkę leje. Żyd, chłop, wódka, stare dzieje. Żyd. A sprzedaję, bo mam sklep. Czepiec jutro ma mnie płacić To dziś w koło bije w pysk Ksiądz Na chłopach się chcesz bogacić Drzesz podwójny zysk Żyd Chcę dobrodzi na nich stracić Kart oddam Ksiądz Jeszcze czas Żyd Czas to pieniądz Ksiądz Dług rzecz święta Jutro termin Żyd Żyd pamięta Ksiądz Pomów z czepcem Żyd Chamy piją Kto by zadarł z tą bestyją Scena dwudziesta dziewiąta. Żyd, ksiądz, czepiec. Czepiec. O mnie mowa, jestem ci-jo. Ksiądz. Panie czepiec, znów coś było. Czepiec. Obmył się już, nic nie będzie. Szydko wszędzie wylicy się. Ksiądz. A wam to cosi, patrzy się za te bitki, zwady, kłótnie. Czepiec. Zawzięty jestem okrutnie. Po co mi się pies sprzeciwio. Żyd. Panie czepiec, wyście winni. Wyście zapłacić powinni za mój konicz Czepiec Ty psie ścierwo, konic twój? Łżesz! Z nas się żywią, ssają naszą krew Grosz łudzą, nasze szyćko świństwem brudzą Ksiądz Panie Czepiec, macie dług Czepiec Nawet konic nie był wart Te trzy kopki raju czart Nie dam nic Ksiądz do Żyda Pozwijcie sądem Czepiec do księdza Ciewy, ciewy z kiepskim rządem Toć to z waszej łaski i nomosiek w karczmie się rozpiro. Ksiądz. A bo wy nie chcecie płacić. Czepiec. Bo drzecie skórę aż miło. Żyd. Prawda jest za duży czynsz. Spuści z czynszu ksiądz dobrodzi. Czepiec wskazując Żyda. A bo trzeba drżyć takiego. Ksiądz. Jaka taksa słuszna muszę. Żyd wskazując Czepca. Nie dam księdzu, aż zapłaci swój dług. Ksiądz do Czepca. Płaćcie dług. Czepiec. Cykaci? To któż moich groszy złodzi? Czy Żyd Jucha, czy Dobrodziej? Ksiądz. Wódka? Żyd. Weź skąd chcesz. Czepiec. Psie dusze, niech jego mość się nie gniewa, ale takim w gorącości, żebym psiakrę w potłuk kości. Nawet rodzonemu bratu. Scena trzydziesta. Pan młody gospodarz. Pan młody. Jak się kłócą, jak się łają Gospodarz A, temperamenta grają Temperament gra zwycięża Tylko im przystawić oręża Zapalnie jak sucha słoma Tylko im zabłysnąć nożem A zapomną o imieniu Bożem Taki rok czterdziesty szósty Przecież to chłop polski także Pan młody A jakże to okropne, jakże Gospodarz Do dziś chwalą sobie te zapusty Pan młody. Znam to tylko z opowiadań, Ale strzegę się tych badań, Bo mi trują myśl o polskiej wsi. To byli jacyś psi, Co wody oddechem zatruli, A krew im przyrosła do koszuli Patrzę się na chłopów dziś. Gospodarz. To co było, może przyjść. Pan młody. Myśmy wszystko zapomnieli. Mego dziadka piłą rżnęli. Myśmy wszystko zapomnieli. Gospodarz. Mego ojca gdzieś zadźgali. Gdzieś zatłukli, spopychali. Kijakami, motykami, krwawiącego przez lud gnali, myśmy wszystko zapomnieli. Pan młody. Jak się to zmieniają ludzie, jak się wszystko dziwnie plecie, myśmy wszystko zapomnieli o tych mękach, nędzach, brudzie, stroimy się w pawie pióra. Gospodarz. At, odmienia nas natura. Wiara, co jest jeszcze w ludzie, że coś z tego przecie będzie. Rok w rok idziem po kolędzie i szukamy i patrzymy, czy co kiedy z tego będzie. Ot, odmienia nas natura, wicher co nad łanem wionie, drżenie gdzieś aż w ziemi łonie, par, który się wsiąka, wdycha, że się tak w tych zbożach tonie, chociaż gleba może licha, nie trzeba ustępować z drogi. Były bogi, będą bogi, wiara jeszcze jakaś w ludzie. Pan młody, jak się wszystko dziwnie plecie, gospodarz, jak się wszystko plecie dziwno. Scena trzydziesta pierwsza. Gospodarz, ksiądz. Gospodarz. Ksiądz dobrodzi i chce się spieszyć. Chce odjechać, zaraz konie. Ksiądz, bardzo mile czas tu schodzi. Tak się w swoim gruncie brodzi. Ciekawi ci państwo młodzi. Gospodarz. Ciekawe, wszystko ciekawe. Strzemiennego. Ksiądz. Strzemiennego. Gospodarz. Kurdesz. Ksiądz. Coś staropolskiego. Gospodarz. Kurdesz nad kurdeszami. Scena trzydziesta druga. Haneczka, Jasiek. Haneczka. A dziękuję, Jaśku. Jasiek. Dobrze? Haneczka. Dobrze, dobrze, później jeszcze. Jasiek. Ja bo się panienką pieszczę. Jak jakim świętym obrazkiem, jak pisanką, malowanką. Haneczka. Jeszcze będę tańczyć z Jaśkiem. Scena trzydziesta trzecia. Kasper, Jasiek. Kasper. Jasiek, drużba, słuchaj, bratku, co ci powiem na ostatku? Zgadnij, co? Jasiek. Nie wiem, co? Kasper. Że te panny to nos chcą. Jasiek. Może, Ja tak myślę, są. Kasper, drużba, słuchaj, bratku, co ci powiem na ostatku? Zgadnij, co? Kasper. Nie wiem, no? Jasiek. Że tak one ino kpią. Kasper. Co ta oto druhny są? Jesteśmy nie lada jacy. Jasiek. Albośmy to jacy tacy. Scena trzydziesta czwarta. Jasiek. Zdobyłem se pawich piór, Nastroiłem pawich piór. Pawie pióra ładne, pawie pióra kradne, Postawię se pański dwór. Zdobędę se pański dwór, Wywlekę se złoty wór. Złoty wór wysypie, Ludziską przed ślipie, Nakupię se pawich piór. Scena 35. piąta. Pan młody, radczyni, pan młody. Jaki taki, nie chce szczeka. Czy dziwota, czy dziwota, zamiast wody, że chce mleka, że nie gonie, kto ucieka, na konkury lat nie trwonie, jak ci, co lat kwarantanne, czekają, nim zgarną pannę. Radczyni. Mego zdania to nie zmienia. Pan młody. Punkt widzenia, kąt widzenia. O ten kredens, o tę szafę, rozbiją się jako rafę. I najbardziej zakochani. Znałem takich, proszę pani, pięć lat byli zaręczeni. Naraz kredens wszystko zmieni. Radczyni. Mego zdania to nie zmienia. Scena 36. szósta. Poeta Rachel. Poeta. Pani się kiedy zakocha w chłopie? Rachel. Pan może wywróży. Mam do chłopów pociąg duży, lecz być musi ładny chłopiec. Powrót. Powrót do natury. Poeta. Nie tak trudno tego dociec. Nie trafia się inszy, który, skarżył się już pani ojciec na ten literacki ton. Rachel. Na wszystko dla mnie pozwala. Nawet sobie mnie zachwala. Interesujące co? Wyzysk, handel, ja i on. Poeta. Wszystko się w poezji topi u pani. Ojciec i chłopi. Rachel. Ogromnie dużo wierszy czytałam. Poeta. Pisała pani kiedy? Rachel. Nie chciałam. Gust ten właśnie wielki miałam, żeby nie pisać. Lichą formą się brzydzę. Ale za to, kiedy spojrzę, to widzę poezję żywą, zaklętą, tę świętą. I tym jestem szczęśliwa, że święta i dla mnie żywa. Poeta. Ze świętymi pani przystaje. Za pan brat z różami w ogrodzie, za pan brat z obłokami, a ku swojej wygodzie chce pani za pan brat z poetami. Rachel. Ach, pan ciągle mnie łaje. Cała ta przyroda tajemna Przestała mi być ciemna Poeta Choć oko wykol noc na dworze To pan nie serce rządza gorzej I wolałaby gdzie w komorze Nie sama Rachel Przyszłam na chwilę Gdzie ta chata rozśpiewana Przybiegłam jak ćmy, jak motyle Co biegną, gdzie zapalona lampa Ale odejdę w pokorze do dom I będę sobie wyobrażać pana z daleka A jak będę zakochana Przyszle panu list i klucz Poeta a włócz się, poezjo, włócz Od komory do komory Od ogrodu róż do sadu tych śpiących drzew Widać je tu z okienka Więc jak pójdzie panienka A muśnie jej szal, który krzew To jej tęsknota i żal udzieli się przyciętej słomie A z krzaka smutek i cień udzieli się nieświadomie panience Rachel A tak, a tak? Poeta A jak się drużba przydarzy... Serduszko się drużbą pocieszy i zgrzeszy Rachel A tak, a tak, przez ogród pójdę, przez sad A pan niech tu w oknie stoi Poeta Ujrzę panią rad, błądzącą przez mroczny sad Niby zakochaną i błędną, pół dziewicą, pół aniołem Pochyloną nad chochołem, jakby z obrazu Bern Jonesa Gdy ja będę w cieple stać Rachel no, nie trzeba się o mnie bać Nie przeziębi najgorszy mróz, jeśli kto ma zapach róż Owinął go w słomę zbóż, a na wiosnę go odwiążą I sam odkwitnie Poeta, to szczytnie Ach, pani się trochę dąsa Rachel Patrz, pan, róże na ogrodzie, owitą w wchochą ze słomy Przed tą pałubą słomianą poskarżę się mej poezji Wyznam, jakich się herezji nasłuchałam Jak się jęto to kąsać, gryźć, mnie, com przyszła zakochana Zmówię chochoł, każe przyjść, do izb na wesele tu. Może uwierzycie mu, że prawda, co mówi Rachela. Poeta. Pani na imię Rachela. Rachel. Czy to postać rzeczy zmienia? Poeta. Ach, pani się zarumienia. Cieszę się pani imieniem. Sproś pani, jakich chcesz gości. Imię pani tak liryczne. Rachel. Prawda? Śliczne. A teraz proszę miłości wysłuchać. Chcę poetyczności dla was I chcę ją rozdmuchać Zaproście tu na wesele Wszystkie dziwy, kwiaty, krzewy Pioruny, brzęczenia, śpiewy Poeta i chochoła Rachel Już pan wierzy? Już to pana zajęło Słoma, zwiędła róża, noc Ta nadprzyrodzona moc Poeta Może być weselna feta Na wielką skalę Rachel A teraz pana pochwalę Adie. Ta jedyna chwilka pan mnie zajął Pan teraz poeta. Poeta. Otula się panna w szal, więc już adie? Rachel. Nie dorosłam do wielkich skal. Bawię się purpase letą tylko. Scena 37. siódma. Poeta, panna młoda. Poeta. Panno młoda, myślę sobie, że co zechcesz, to się stanie. Miłość płonie z lic. Panna młoda. Jako, ja nie umiem nic, niby na moje zawołanie? Poeta. Na prośbę i rozkaz twój. Żeś to dzisiaj panna młoda, jak jaśminy, jak jagoda. Panna młoda. I odcud się to rozchodzi, że pontylo się spodziwo po mnie. Poeta. Ty dzisiaj jesteś szczęśliwą, panno młoda. Zaproś gości, tych, którym gdzie złe w dopiekają, którym źle, których bieda, piekło dręczy, których duch się strachem męczy, a do wyzwoleństwa się rwie. Panna młoda. I po cóż te spiekła duchy? Poeta. Niechaj przyjdą na podsłuchy, na wesele, gdzie muzyka? Panna młoda. A to mi pan zabił ćwika. Kas się tylo luda zmieści. Poeta, muzyka jej chwilę popieści. Duch taki chwilę przystanie, a potem jako dym znika. Panna młoda. Ponco się trzy potrzybają. Może się inksi poznają o co chodzi? Od mój mąż. P Scena trzydziesta ósma. Poeta, panna młoda, pan młody. Poeta. Ach, pan młody, ty pan młody. Słuchaj przecie ty poeta i ty dzisiaj sprawiasz gody. Pan młody. Ja szczęśliwy do gospody, sprosiłbym tu cały świat. Takim rad, takim rad. Poeta. Zaproś, że tego chochoła tam za oknem skrył się w sad. Pan Młody ha ha, ha. Ha, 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 przyjdź, chochole, na wesele Zapraszam cię ja, Pan Młody, wraz na gody, do gospody Panna Młoda Jest na tyle jeść i pić, może sobie z nami kpić Pan Młody Dla nas samych dość za wiele, przyjdź, chochole, na wesele Panna Młoda Przyjdę, przyjdę, jak mozwolę Poeta Ha, ha, ha Panna Młoda ha, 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 skoro północ zacznie bić, do nas tu na izbę przyć. Pan Młody ha, ha, ha. Poeta. Ha, ha, ha. Panna młoda. Czy on nas też posłucha? Bo to głucho psia jucha. Pan młody. Sprowadź jeszcze kogo chcesz. Ciesz się z nami, ciesz godami. Panna młoda. Ciesz się, ciesz. Pan młody. Ha, ha, ha. Czy on nas też posłucha? Akt drugi. Scena pierwsza. Gospodyni Isia. Gospodyni. Trzeba rozbierać dzieci spać. Już północno godzina. Isia. Mnie się nie chce spać. Po chwil będą grać, a tamte dziecka śpią, niech se lezą jak ta są. Gospodyni. Chodź tu zaraz. Isia. Matusiu, jest se ino w kółko raz. Przyjrzę im się z komina. Gospodyni. Nie będzie skcieć jutro wstać. Z łuska trzeba wyganiać, a do łuska trzeba gnać. Isia. Nie, nie pójdę, matusiu, Za rozbędą cepiny, muszę widzieć cepiny. matusieńku, matusiu, i no dziś, i no dziś. Gospodyni. Ocy ci się przymykają, ślipki ci się mruzą. Isia. Chciałabym być duzą, jak cepiny przypinają, jak druchny słuzom. Gospodyni. A przynieś tu lampę, Haw, poza kołysz dziecko. Dobrze mi się spraw, to pójdziesz w kółecko. Scena druga. Gospodyni Isia Klimina. Klimina. Juscepiny cepiny, już cepiny, podcies tam, pod jós. na męzatki szyćkie mus. Scena trzecia. Isia Chochoł. Chochoł. Kto mnie wołał, czego chciał? Zebrałem się, w co tam miał. Jestem, jestem na wesele. Przyjedzie tu gości wiele, żeby inowicher wiał. Co się w duszy komu gra, co kto w swoich widzi snach, czy to grzech, czy to śmiech, czy to kapcan, czy to pan, na wesele przyjdzie w tan. Isia. A ajajaj, a jajaj, a cóż to za śmieć? Chochoł. Tatusiowi powiadaj, że tu gości będzie miał, jako chciał, jako chciał. Isia. A ty mi się przepadaj. Śmiecił jakiś chochole. huścha na pole. Chochoł. Tatusiowi powiadaj. Isia. Huś na pole, głupi śmieciu chochole. Chochoł. Szepnij w ucho mamusie Isia Wynocha paralusie ho hoł. kto mnie wołał czego chciał Isia A słomiany gusie, wynocha paralusie ho hoł. ubrałem się w com tam miał sam twój tatuś na mnie wdział bo się bał bo się bał jak jesienny wicher doł zaś bym zwiądł róży krzak a tak tak a tak tak skąd żebym ja sam to wziął Isia Idź precz idź precz na pole huś ha hulaj kohole ho hoł. Kto mnie wołał? Czego chciał? Scena czwarta. Marysia Wojtek. Marysia. Odpocznij, zachow Wojtecku, bo i ja tańcem zmęcona. Wojtek. O mojaś ty serce, Zona, moja duszo, tak mi smutno o ciebie. Idź tak ku muzyce, hulaj. Marysia. Tak se ta znów nie zyce, żebym wystoć nie mogła przy tobie. Wojtek. Nagle mi się zawróciło w głowie... Jakby twoje to wesele było. Ale nie nasę, Marysiu. Ale nie nasę. Marysia. Pójdź, Hań, przy dzieciach chcę siąść. Pośpij, zaśpisz bolenie. Wojtek. W głowie mi się zamrocyło i nom ku muzyce wszedł. I tak mi się uwidziło, że lazą koło nas cienie. Marysia. Czarnofigura po ścianie ze światła. O, patrzaj, że się. Widzisz, jak po wszystkim goni? Wojtek. Pilnuj parobku koni, Poł ci dziewuchę zgoni, przystaw gęby, żonisiu Marysia. Smęcisz czego? Wojtek Marysiu. Scena piąta. Marysia, widmo. Widmo. Miałem ci być poślubiony. Moja ślubna ty, Marysia. Bywałeś mój narzeczony, przyrzekałeś mi. Widmo. Byłaś dla mnie słońce złote. W moim domku zimno mnie. Marysia. Mróz, jaki się odwozwionie, Zimnem ubiór dmie. Widmo. Ogniem, żarem lico płonie, Zaś krew w tobie wrę. Marysia. Miałam ci być poślubiona I mój ślubny ty. Widmo. Maryś, Maryś narzeczona, Długie moje sny. Marysia. Ka ty mieszkasz, kaś ty jest, Jechałeś do obcych miast, Czekałam cię długo, długo I nie doczekałam się. Kaś ty jest, kaś ty jest, Gdzie ty mieszkasz, gdzie? Widmo. Goniłem do różnych miast rozchulaniec, pędzi wiatr, ażem gdzieś w ziemię wpad, gdzie mnie toczy gad. Marysia. O mój Boze, Boze mój, to już z ciebie to gad. Widmo. Zwabiło mnie echo statr. tatr. jest, oto jest. Zwabiły mnie głosy z chat. Do myśli mi przyszedł gest przypomnieć się z dawnych lat. Domek mój, podobność grób. Nie jestem wymagający. Przeszedłem jedną z prób. Ale żebym ja był trup... Nie wiesz, Maryś, bo to kłam. Żywie duch, żywie duch, Wytężyłem cały słuch, Zwabiły mnie głosy z chat. Marysia. Katwój twój grób, ka twój grób, Pono gdzieś i za daleko, Nie dobiegnie, nie doleci. Widmo. Łzy mnie palą, łzy mnie pieką, Licho bierz grup mój. O tom jest, o tom twój. Czy pamiętasz jeszcze dzień, Jak nas gruszy cienił cień, Tu w tym sadzie, na zieleni, Śród pełednia, śród promieni, przy mnie stałaś. W dłoni i dłoń. Marysia. Dawno, dawno tyle lat. Widmo. Skłońże ku mnie główkę. Skłoń. Marysia. Hańśmy stoli, w dłoni i dłoń. Szedł od ciebie swat. Widmo. Dawno, dawno tyle lat. Marysia. Miałabym tyle wesele. Co jak dziś, jak to dziś. Widmo. Potęcuj mi raz dokoła. Potem zaś znów musz mnie iść. Marysia. Są tu twoi przyjaciele. Ostań chwilę. Widmo. Raz dokoła. Potem to już mus mnie iść. Mus mnie woła. Mus mnie woła. Marysia. Ano dziś nasze wesele. Raz dokoła, raz dokoła. Widmo. Taki smutek idzie z czoła. Marysia. W takie zimno wieje z ust. Widmo. Przytul mnie do twoich chust. Przytul mnie do piersi, rąk. Marysia. Nie chytaj się moich wstąg. Taki wieje trup i ciąg. Widmo. Kochaj, Marysia. Precz, nie sięgaj lic. Widmo. Nie broń mi się, nic to, nic Marysia Zimnem dołu wieje strój Ty nie mój, ty nie mój Widmo Mus mnie woła, mus mnie woła Raz dokoła Marysia Stój, ach stój Scena szósta Marysia Wojtek Wojtek Maryś, jako ześ ty blado Marysia To światła się takie kładą po twarzy Wojtek Trzęsiesz się cała. Marysia. Uchyliłam drzwi i stamtąd powiała jakaś zawieja. To nic. Wojtek. A to znów czerwoność do lic przyszła. Marysia. Z twojego patrzenia. Przytul mnie, Wojtecku, do siebie. Wolę ciebie, wolę ciebie. Wojtek. Pójdzę, Maryś, po niewoli. Na mój jeden zagon roli. Scena siódma. Stańczyk, dziennikarz. Stańczyk. Ktoś się za mną włóczy wciąż Dziennikarz. Ktoś przede mną ciągle stąpa. Stańczyk usiadł. Domek mały, chata skąpa. Polska swoi własne sny, własne trwogi, zbrodnie, sny, własne brudy, podłość kłam. Znam, zanadto dobrze znam. Dziennikarz, zacz kto? Stańczyk. Błazen. Dziennikarz poznając. Wielki mąż, Stańczyk. Wielki, bo w błazeńskiej szacie, Wielki, bo wam z oczu zszedł. Błaznów coraz więcej macie Nieomal błazeńskie wiece. Salwę, bracie! Dziennikarz. Ojcze, salwę! Szereg dobrych błaznów zrzedł. Przywdziewamy szarą barwę. Koncept narodowy gaśnie. Gasną coraz te pochodnie, które do hajduków ręku przywiązane żarem płoną. Skapały, zżarły się świece. A że do rąk przytroczone, więc jeszcze palą się ręce W tę samą zaklętę stronę Trzeba by do służby narodu błaznów całego zastępu Palą się hajduki w męce Z własnego bolu się śmieją Gasną świece narodowe Okropne rzeczy się dzieją Śmiechem i szyderstwem biegu Obudzić, ośmielić zdolne serce spodlone Niewolne, które naszą krew zaprawia Stańczyk A wolicie spać? Dziennikarz. To jedno Usypiam duszę mą biedną i usypiam brata mego. Wszystko jedno, wszystko jedno, tyle złego, co dobrego, okropne rzeczy się dzieją. Patrzeć na przebiegi zdarzeń, dalekie, dalekie od marzeń, tak odległe od wszystkiego, co było wielkie w kraju, że wszystko, co było, przepadło, bezpowrotnie w mroku zbladło. To bajki o trzecim maju. Matkę do trumny się kładło, siostry i rodzinę całą. Ksiądz pokropił i poświecił, grabarze gruz przywalili. Epigonów co zostało, na stypie się weselili wesołością co przeklina. W pijaństwie duszę zabili, a nie mogli zabić serca. Zostało serce co woła, Spłakane u bram kościoła, Skrwawione u wrót świątyni. I jeszcze w męce okrutnej, W czułej litości rozrzutnej, Samo siebie wini. Stańczyk. Asan jako spowiedź czyni, Spowiedź widzę cudzych grzechów. Acan się zalewał zami, dusze krwawi, serce krwawi, ale znać za Acana mowy, że jest tak przeciętnie zdrowy, jutro humor się naprawi. Gotów mi płakać najrzewniej, rozczulać się z cudzych grzechów, u bliskiego widzieć tramy, zbrodnie, brudy, grzechy, plamy i za swojego bliskiego uczynić publiczną spowiedź. A, do prawdy, warte śmiechów, może jeszcze rozgrzeszenie wziąć kapłańskie z cudzych zbrodni. Dziennikarz. Wina ojca idzie w syna. Niegodnych synowie niegodni. Ten przeklina, ów przeklina. Ród pamięta, brat pamięta, kto te pozakładał pęta. I że ręka, co przeklęta, była swoja. Rozbrat wieczny, duszy z ciałem, ciała z duszą. W nim się słabi kruszą. Miecz do walki obosieczny. Myśmy słabi. Wielkość gdziecie Przekleństwo nosi na grzbiecie. Zbrodnie nosi, czarne kiry. Szatę krwawą dejaniry. Wielkość, Zbrodnia małość podła, jakaż nasza dzisiaj wola? Czarodziejska dłoń ogrodła nasze pola. Stańczyk: łzy ze źródła, tyle żalów o nie swoje, A cóż tobie niepokoje tych, co w grobach leżą? Myślisz, że się trupy odświeżą strojem i nową odzieżą, a ty z trupami pod rękę będziesz szedł na ucztę mękę. I jako potrawy żół, czym się tylko kiej ktoś strół, Wsączał w siebie i pił, czym tylko kto będzie gnił. Czy to ma być twoja krew? Dziennikarz. Moja krew, moja krew, czy ja wiem? Okrzyk mew, gdy gonią ponad skały, Okrzyk mew osmętniały, żałośliwy, straszny, Gdy od brzegu odbiegły daleko. Może ciche strop się chmurzy, Ale burza i orkan daleko. Tylko głuchość i pustka bezmierna, a tu skrzydła rozchwiane do lotu Nie pragnął powrotu i wiedzą, Że tam, gdzie dążą, Wylądu szukać daremno. Przekleństwu swojemu wierne lecą I nie śmiał ustać, Aż krew do ust pocznie chlustać Ze znużenia. Wtedy padną, Łzą na pożegnanie żadną, Bo śmierć ulga, ulga zgon. Stańczyk, zaśpiewałeś kruczy ton, Tobież tylko dzwoni w głuszy Pogrzebowych jęków dzwon. A słyszałeś kiedy zwierzy, jak dźwięczy i śpiewa on? Dziennikarz. Zygmunt. Zygmunt. Stańczyk. Dzwon królewski. Siedziałem u królewskich stóp. Królewski za mną dwór, synaczek i kilka cór. Włoszka. A wielki chór kleru zawodził hymny. A dzwon wschodził. Patrzali wszyscy w górę, a dzwon wschodził. Zawisnął u szczytów. I z wyżyn się rozdzwonił. Głos leciał, polatał, Kołysał się gornie, wysoko, nadchmurnie, A tłum się wielki pokłonił. Pojrzałem na króla, a król się zapłonił. Dzwon dzwonił. Dziennikarz. A toć on nam tętni dziś, Jak grzebiemy, kto nam drogi. Zwołuje nas, każąc iść, Posłuchać kościelnych szumów. W wielkim zamęcie rozumów, W wielkim modlitew w rozjęku. On, pan, ten dzwon królewski, nieustający w brzęku, o pękniętym sercu, nasz ton. Nad przepaścią stoję i nie znam, gdzie drogi moje. Stańczyk. Byś serce moje rozkroił, nic w nim nie najdziesz inszego, jak te niepokoje. Sromota, sromota, wstyd, palący wstyd. Jakoweś fata nas pędzą w przepaść. Dziennikarz. Ty wit. Stańczyk. Ja wstyd. Piekło wiem gorsze niż Dante. Piekło żywe. Dziennikarz. Żyje w piekle. Stańczyk. Społem w przepaść. Dziennikarz. Społeczeństwo. Oto tortury najstroższe, Śmiech, błazeństwo. To my, duchy najuboższe. Społem. To jest malowanka. Społem. To duma panka. Społem. To jest chłopskie wpysk. Społem to papuzia kochanka, próżność nad człowieczeństwo I przy tym to maleństwo, serce pęknione co krwawi Stańczyk Asan prawi jako najwalniejsi gębacze Odrośl od tych samych pni z moich dni Dziennikarz Wolałbym już stokroć razy policzone dni niż ten bieg Bieg, pę, gonitwa, ku przepaści, odchłani, zawrotom Ach kresu, ach kresu lotom stacza się sercowa bitwa, opadam coraz na głazy, brzę na ustach modlitwa Ach kresu, ach kresu lotom, Niechby się raz wszystko spali, zetrze się na proch się sypie, jak kolumny na gruz się rozwali, byśmy padli potruci jadami w pogrzebowej stypie. Niechajby się raz wszystko spali. I te nasze polskie posty, dusz do polskich świętych, i te nasze tęczowe mosty czułości nad pustką rozpiętych, malowanki częstochowskie w koronach i wszystkie wiary, nieszczęścia wołam. Stańczyk, puszczyku! Dziennikarz, może by nieszczęście nareszcie dobyło nam z piersi krzyku, krzyku co by był nasz z tego pokolenia, jak sumienia, sumienia. Już było tych prawd bez liku dla nas, prawdy czy fraszki? Stoimy u polskich granic, a mamy obecność za nic od talentów zawisłej igraszki. Stańczyk, Puszczyku. Zgrałeś się przy zielonym stoliku, czy z kobietami w gorączce, opętałeś duszem mdłością i w tej momentu palączce oślep gnarz we własne próchno. A gdy na nie wichry dmuchną, rozleci się zgaśnie próchno. Zamurują się otchłanie, i krzyk, i jęk, i wołanie zda ci się błazeństwem duszy, które nikogo nie skruszy, które zeźre siebie samo, a trzewia mu gniciem cuchnął znam ja co jest serce targać Gwoźdźmi, mi co się w serce wbiły biczem własne smagać ciało plwać na zbrodnie lżyć złej woli ale świętości nie szargać bo trza żeby święte były ale świętości nie szargać to boli dziennikarz tragediante stańczyk komediante dla ciebie błazeńska laska dziennikarz piastujesz ją piastun stary znasz tylko status quo ante błazeństwo z tobą się zrosło stańczyk oto naści twoje wiosło błądzący w odmętów powodzi masz tu kaduceus polski mądź nim wodę mądź dziennikarz fatum nas w obłędy wodzi u rozstajnych dróg zły duch tu moje rozstajne drogi ty mój duch zły demon szatan błazeństwem ja z tobą zbratan byłem ci duszą posfatan nim dusza stała się trup a teraz mi pachnie grób, czuję trąd. Stańczyk. Naści, rządź. Masz tu kaduceus polski. Mądź nim wodę, mądź. Dziennikarz. Nie chcę żadnych więcej prób. Serce miałem kiedyś młode. Porwałeś mi serce młode. Wlałeś jad goryczny w krew. Nie widzę, nie widzę dróg. Zaćmił mi się Bóg. Stańczyk. Fata pędzą. Pędzą fata. Wielkość, nicość, pusty dzwon. Serce strute Uderzyłeś błazna ton moją nutę. Kłam sercu, nikt nie zrozumie, hasaj w tłumie. Masz tu kaduceus, chwyć! Rządź! Mądź nim wodę mądź! Na wesele, na wesele idź! Mądź tę narodową kać! Serce trój, głowę trać! Na wesele, na wesele, staj na czele! Scena ósma. Dziennikarz, poeta. Dziennikarz. Może z mętów się dobędzie człowieka, może mnie palączka i głód. Ot, kaleka ja, ot jaka leka. Każdy dzień piekielny trud. Młodości, wyrwy mi cieśni. oplatają mnie grzyby i pleśni. O młodości, jako żeś daleko, a to jeszcze wczora, prawie wczora. Poeta. Cóżeś tak się rozżalił, rozpalił. Czycie jakie przemieniły cuda? Dziennikarz. A przeszedł tu koło mnie cień. Cień goryczy, pełen wielkoluda. I ostawił mi laseczkę kaduczą. Poeta. Nie przeczę, że rozmyślania uczą. Ale cóż tak sobie żalisz w serce? Dziennikarz. Och, w okropnej jestem poniewierce. Po torturach mię duchowych włóczą. Wiążą mnie konwenansowe szpangi. Oto droga utarta do rangi, a ja gardzę. Ja gardzę, ja plwam na to wszystko z serca szczerego. I nie zdołam rozerwać obroży, A wstrętów coraz się mnoży I cokolwiek słyszę, to mnie draźni. Przyjaźń farsą, litość kłam. A słyszę, że gadają o przyjaźni. Miłość farsą. Słyszę w koło półszepty miłości. Kłamstwo, szczerość. A widzę tu gości i muzyki słyszę swoje, polskie, nasze. I po ścianach złożone pałasze. Obrazeczki, sceny narodowe. To mnie draźni i męczy i boli. Czy my mamy prawo do czego? Czy my mamy jeszcze prawo żyć? My motyle i świerszcze w niewoli Puchnąć poczniemy i tyć z trucizny, którą nas leczą. I tę naszą dole kaleczą Widzieć i trupem gnić. Poeta. Rozżaliłeś się, działa muzyka. To się koło widzeń zamyka i działa na nerwy. Dziennikarz. Na nerwy? Na nerwy działają te, na te sieci, które mają duszę w uwięzi. Że gdy tak mi grają bez przerwy, zdało mi się, że moja dusza ze mnie wyszła, i koło mnie świeci. Poeta, zdawało ci się, sam mówisz przez to, że o jedno złudzenie więcej. Dziennikarz. Poezjo, tyś to jest spokojną siestą. Chcesz mnie uśpić, znieczulić, zniewolić, byle słówka nie wyrzec goręcej. Ach, nie ukrywaj, nie udawaj. Ty sameś w ogniu, to maska. Ten pozorny spokój to kłam. A ta muzyka tak brzęczy, jak z ula dzwonienie pszczół, a my jak szerszenie. To mi się rzuca do garła, ta duża wesołość narodowa. To mi się rozszerza głowa szumem, gwarnością, zawrotem i nawet mi jest wstrętny ból. Poeta, daj rękę. Dziennikarz. Ech, daj mi pokój. Wyjdę za próg, jak wieje od pól powietrza, powietrza. Poeta. Daj dłoń. Dziennikarz. Daj mi spokój. Scena dziewiąta. Poeta, rycerz. Poeta. Otwarła się toń. Upomina się o swoje umarła. Szumem, gwarnością, zawrotem idzie ku nam z powrotem. Jakaś przemoc wrotom grobu się wydarła. Oto słyszę, woła. Rycerz. Daj dłoń. Poeta. Puszczaj. Rycerz. Ty mój. Poeta. Puszczaj. Rycerz. Ty mój. Poeta. Żelazem owita ręka. Żelazem zakryta skroń. Rycerz. Zbieraj się, skrzydlaty ptaku. Nędzarzu, na koń, na koń. Przepadnie przekleństwo, męka. Poeta. Co mówisz? Okropne widziadło. Na koń? Gdzie? Jak? Żelazna twoja dzwoni szczęka, Żelazna więzi mnie ręka. Rycerz. Na koń zbudź się, ty żak. Ty lecieć masz jak ptak, Bioręć w pętle. Poeta. Na arkan mnie wiąże. Rycerz. Poznasz, kto jest, gdy zaciążę. Ty więzień mój. Mnie służ biorę przemocą. Ja moc. Za mną, przede mną ognia kurz. Po drogach, po których lecę, drzewa się palą jak świece, ciskają się błyskawice, ja lecę, duch. Wytężaj, wytężaj słuch. Poeta. Puszczaj, przepadaj w noc. O ręce, ręce martwieją. Rycerz. Ty mój. Poeta. Precz. Rycerz. Słysz grom. Poeta. Zatrząsnął się cały dom. Rycerz. A czy wiesz, czym ty masz być? O czym tobie marzyć, śnić? Poeta. Sen, marzenie, mara, wid. Rycerz. Jutro dzień, przededniem świt. Wiesz ty, czym ty mogłeś być? Poeta. Słowo, widmo gończe. Rycerz. Zwiastun. Poeta. Głos jak marzeń moich piastun. Rycerz, widmo, urojenie przyoblekło szatę żywą. Rycerz. Krwi, krwi pragnę, krwawe żniwo. Wracam do dom w noc szczęśliwą. W noc ponurych wichrów łukań. Niosę dań, orężną dań. Poeta. Wracasz do domu ze snów, zdali? Rycerz. Zdali, Chęć za światów, z prochów. Przeszedłem ogień, co pali, przeszedłem zapady lochów. Ścigam, gonię, noc roztrwonie, Niosę dań, orężną dań. Poeta. W noc ponurych wichrów, łkań. Wstajesz z lochów, z prochów, z Rycerz. Na głos mój ty będziesz drżał. Grunwald, miecze, król Jagiełło, Hajno się po zbrojach cieło, A wichr wył i doł i wiał, Stosy trupów, stosy ciał, A krew rzeką płynie rzeką, Tam to jest, olbrzymów dzieło, Witout, zawisza Jagiełło, tam to jest, Z pobojowiska zbroica się w skibach przebłyska, Żelesce połamane groty, drzewce powbijane do ciał, z trupów zapora, z trupów wał, rycerski zgotowiony stos, ofiarnica tam leć tam chodź tam leć brać z tej zbrojowni zbroje, kopie, miecz i szczyt i stać tam wśród krwi, aż na ogromny głos bladością się powlecze świt, a ciała wstaną, a zbroje wzejdą i pochwycą kopie i przejdą. Spiesz, tam leżą stosy ciał. Przeparłem trumniska wieko, czas bym wstał, czas bym wstał. Poeta. Łzy mnie pieką, łzy mnie pieką, czymże bym ja tam być miał? Rycerz. Niosę dań, orężny szał. Poeta. Dech twój zimny, dech grobowy. Rycerz. Patrzaj w twarz, patrz mi w twarz, ślubuj duszę, duszę dasz. Poeta. Za przyłbicą pustość, proch. W oczach twoich czarny loch, za przyłbicą noc. Zbroja głuchym miękiem brzękła. Rycerz. Miecz. Miecz siła nie ulękła. Patrzaj w twarz, patrzaj w twarz. Ty mnie znasz. Poeta. Ktoś jest. Rycerz. Moc. Poeta. Przyłbice wznieś. Rycerz. Rękę daj. Poeta. Duszę weź. Rycerz. Patrz. Poeta. Śmierć. Noc. Scena dziesiąta Poeta Pan Młody Poeta Potęga, wieczysta potęga Mocnie przeparta Pan Młody O czym mówisz? Poeta Nie do łęga byłem A dzieła to mi tręga, próżna Mgła nic nie warta Teraz naraz się koło mnie zapaliło I gore, i piersi się palą Zdaje mi się, że słyszę gdzieś górą, jak skały się padają I w otchłań z łoskotem się walą Pan młody Będziesz sonet pisać czy oktawę? Poeta Nie, przewiduję inszą zabawę Poczułem na szyi arkan Polska to jest wielka rzecz Podłość odrzucić precz Wypisać świętą sprawę na tarczy Jako ideę, godło i orle skrzydła przyprawić Huzarskie skrzydlate szelki założyć a już wstanie któryś wielki, już wstanie jakiś polski święty. Pan młody. Zajmujące. Poeta. Ty tematem zajęty. Pan młody. Myślałeś ty co więcej niż poemat? Poeta. Może ja to myślę goręcej? I w tej chwili to jeszcze się pali, jeszcze, a jutro się zwali w gruz ten pożarny gmach. A chciałbym wstąpić w to piekło. Ach! Pan młody. Rozpalony. Poeta. Piekło żywe w tej chacie, w zaklętym dworze Piekło gorze Pan młody, a to coże? Scena jedenasta Pan młody Hetman, chór Chur. Hej, panie, panie Braniecki, Nie żałuj grosika, nie żałuj Pocałuj się z nami, pocałuj Nie żałuj, dukacika, nie żałuj Dajże go nam z tej kieski Hetman. Ha, szatańce, sztab moskiewski, znajcie pana, bierzcie złoto. Nie stoję ja pan o złoto, piekielna mnie dziś gospoda, hulaj dusza, z wami zgoda. Chór, hulaj dusza z nami w zgodzie, potańcujemy w gospodzie. Pocałuj się z nami, pocałuj, nie żałuj ta hetmanie kieski. Braliś ta pieniążek moskiewski, hej hetmanie, hetmanie branecki. Hetman Bierzcie złoto, pali złoto. Chór. Pali pieniążek moskiewski? Hetman. Piekielna mnie dziś gospoda. Diabły moją piją krew. Szarpają mi pierś, plecyska. Psy, zjawiska, łby, ogniska. Szarpają, sięgają trzew. Pan młody. Wojewoda, wojewoda. Hetman. Puszczajcie litości. Pan młody. Jezu. Scena dwunasta. Pan młody Hetman Hetman. A, przepadli kędyś diabli. Ktoś się doli ulitował. Rana jeno straszna boli. Puste żale mnie nie szkoda, bo ja pan, piekielny pan, drwie serdecznych ran. Setkę lat przez puszcze gnam, przez burgonie gęsty las, przez ugory, łąki, błoń. Upałami bije skroń, młotami serce wali, ogień wnętrzności pali. Każ muzyce dla mnie grać, mnie na piekło stać. Ja pan, ćwierć kraju mam w ręku, A jak kto po cichuteńku powie Jezus, Ja wolny na chwilę powietrzem się zasilę. Odetchnąłem piersią całą, Bierz ty, ile złota zostało. Patrz, oto niecki, diabli mi to kazali nieść. Co noc tak świeżych nasypią, aż tabowi czarnicy przeklęci krzyczą za mną, Panie Branecki, nie żałuj, krew moją chlipią, masz. Pan młody, hetmaniłeś ty, hetmanie, Chociaż ja byłeś łotr i sam król był tobie kmotr. Przewodziłeś, przewodziłeś, a my dzisiaj w psiej niewoli. Nie hetmany, strzęp, łachmany, gruz, dusze ziębi mróz, ciebie ogień, ogień pali, Przecz już nic nas nie ocali Ani król, ani ból Ani żale, ni płakanie Hej, hetmanie, hej, hetmanie Dzisiaj to mój dzień miłości Hetman Czepiłeś się chamskiej dziewki? Polska to wszystko hołota Tylko im złota Trzeba było do bękartów carycy Iść smalić cholewki Byłać ta we mnie cnota Asan mi tu Polski nie żałuj Jesteś szlachcic to się z nami pocałuj. Jesteś wolny. Pan młody, bierzcie diabli. Hetman, gębuj. Widzę śnie przy szabli. Scena trzynasta. Pan młody Hetman chór. Hetman. Ścigają psy, kąsają psy. Chór. Przeklęty ty, przeklęty ty. Hetman. sursum sum korda, serce źreją, Serce mi wyjmują z trzew. HUR Zaprzedałeś kraj, ty lew. Złotem pysk ci zaleją. Złoty pan, weselny pan. Pójdźże w tan, pójdźże w tan. HETMAN Złoto pali, złoto war. Sursum corda, wiwat car. HUR Lejcie mu do pyska żar. Sięgajcie mu dłońmi trzew. HETMAN Piją krew, żłopają krew, cielsko drą po kawale. Chór. Złoty pan, weselny Pan, pójdże w tan, dalej w tan. Na weselu hula śmierć, garniec pereł, złota ćwierć, zaprzedałeś czortu kraj. Hetman, żłopią krew, czarty moskale, sursum corda, wiwat car. Chór. Huś ha, haj go chaj, Pudrze w tan, dalej w tan, złoty pan, weselny pan. Scena czternasta. Pan młody, dziad. Pan młody. Tyle się przewlekło mar z okropnym śmiechem piekła. Dziad. Cóż wam to? Cóż wam to? Czy was panna młoda urzekła? Pan młody. Oj, tu diabły z samego piekła włóczyły przede mną człowieka, ach powietrza. Tchu. Dziad. Cóż pan ucieka? Scena piętnasta. Dziad upiór. Dziad. Miałem rzec, coś si miałem rzec? Szczęść Boże przy weselu. Upiór Przyjacielu, przyjacielu. Dziad. Kto? Ty we krwi? Precz piekielny Upiór Ja weselny, ja weselny Dajcie, bracie, kubeł wody Ręce myć, gębę myć Chce mi się tu na weselu żyć, hulać, pić Dziad Precz przeklęty Precz przeklęty Upiór Dajcie, bracie, kubeł wody Gębę myć, ręce myć Dziad Krew na sukniach, krew na włosach Upiór Nie pyskuj, nie powtarzaj Już, już wiedzą o tym w niebiosach Nuci a stało się to w zapusty. Dziad. Precz przeklęty. Precz przeklęty. Upiór. Jeno, ty nie przeklinaj usty, boś brat. Drżyj. Ja szela. Przyszedłem tu do wesela, bo byłem ich ojcom kat. A dzisiaj ja jestem swat. Umyję się, wystroję się. Dajcie, bracie, kubeł wody. Ręce myć, gębę myć. Suknie prać nie będzie znać. Chce mi się tu na weselu żyć, hulać, pić. Nie no, ta plama na czole Dziad Cholera Upiór Zaraza, grób Dziad Precz, precz ty trup Upiór Widzisz, w orderach chodzę Dziad O, plamy na podłodze od nóg Upiór To krew, obmyje próg Dajcie ino, bracie, wody Kubeł wody, gębę myć Suknie prać, nie będzie znać Dziad Przeklęty Maryjo, strać Upiór Gadu, gadu, stary dziadu, trza się do roboty brać. Kubeł wody, gębę myć. Nie będę próżno stać. Na wesele, na wesele! Poć boś ma brać. Scena szesnasta. Kasper, Kasia, Jasiek. Jasiek, Kasiu, Kasper, Kasiu, Kasia. Co sta Jasiu? Jasiek. Bo to widzisz, Kasiu, że to tak mnie ciągnie bezpół. Kasper, pójdź, Kasicko, ku mnie, coś im mam ci sepnąć. Kasia. Co, że co? Kasper. Rać, co z nami? Kasia. Gij na ogrodzie rosi? Kasper, Kiej byśmy byli sami. Jasiek, Kasper, idzę pod stodołę. Kasia. Po co idzę ty? Kasper. Wiz, bracie, idź ty pierwszy, na mość słomę. Kasia. Przyjdzie, wa. Jasiek. Sus się trzymacie. lgniez do niego? Kasper. To się zeń. Jasiek. Dozeniacki piersy leń, a w pół chyci z wyobraco. Kasper. Jest taka się chycić za co? Jasiek. Już do was nic nie cuł i no ciągnie mnie bez pół. Kasia. Przynieś wódki. Kasper. Naści grosz. Jasiek. Zaros, już ci rację mos. Lecę. Scena 17. Kasper, Kasia. Kasia. Powiedziałam tak na hece. Kasper. Kasiu, dyć to k sobie miło, byś wa poszli spolnie ka? Kasia. Na no, ogrodzie się zrosiło, jak chce z gęby, na. Kasper. I no by najmilej było, k sobie, Kasiu, byle ka. Kasia. Juści ci miło, Kaspruś, co? K sobie. Kasper. Ano. Kasia. Juści. Kasper. Zaś. Kasia. Spełzła mi się wstąska, Kaś. Kasper, wstąska od gorseta? Kasia. Nie ta przewiązka spódnicki. Kasper, kayźwa pośli Kasicko. Mojeś ty palące policko. Ino mi się nie brądzisz, Jutro możesz sobie iść. Scena osiemnasta. Kasper, Kasia, nos. Nos. W twoje ręce. Kasper. Podziękować. Nos. A daj Kasie pocałować. Kasper, w twoje ręce. Kasia. Podziękować. Nos. A teraz pocałuj z woli. Kasia. Ej, ta, cóż to? Nos. Nie zaboli. Kasiu, dziewczę, co za dons. I on, i ja go łowąc. Chcesz go? To ci go nie bronię. Niedobrze ci w tej koronie. Kasia. Pójdź, spon, patrzcie go. Ledwie przesadził zbyk chciał Nos. Adie druchna. Jak nie, to nie. Kasper. Całą flaszkę bestia schlął. Scena dziewiętnasta. Panna młoda, pan młody. Panna młoda. Och, mu jeść już nie mogę tańcować, a tańcę. Nie chciałabym żałować jutro, że dzisiaj nie dosyć. Jak dzisiaj, że nie dość wczora, a że mu słabła, aż prawie chora. I no, że mi nie trza doktora i no tańca. Pan młody, jak paciorki różańca, taniec jeden, jak drugi jednaki, a łańcuch taneczny długi do rana, a od rana do nocy. Panna młoda. Pokiel starcy piecywa i kołocy Hulać, hulać w kółecko, tańcować. Pan młody, a pocałuj, bo będziesz żałować! Panna młoda, tak ci mnie to granie tkliwi. Pan młody, poczekaj, będziemy szczęśliwi. Panna młoda. Mój ty Boże! Pan młody. W jakim dworze postawimy se dwór modrzewiowy, brzuzek przed oknami posadzę? Panna młoda. Brzoza straśnie sypko pusto het ściany we szerokie ocieni. Pan młody. Będziemy se siedzieć w zieleni. Będziemy se siedzieć w maju, we kwitnącym sadzie. Panna młoda. W paradzie. Pan młody. A jak będzie słońce i pogoda, słońce i pogoda, panna młoda. Pójdziemy se razem do ogroda. Będziemy se fiołecki smykać. Scena dwudziesta. Dziennikarz Zosia. Zosia. Ach. Dziennikarz. A? Zosia. Bardzo ciemno. Dziennikarz. Nie widno. Zosia. Zmęczona wciąż w kółko, w kółko. Dziennikarz. I cóż? Chłopy pani nie brzydną? Zosia. Nie wiem, nie. Patrzę na ludzi jak na przeróżnych ludzi. Dziennikarz. A tak się serduszko budzi? Zosia. Patrzę i usypiam serce. To ładne, to bardzo górne, ale co z tego? Ja czuję, muru głową nie przewiercę, a jak widzę w lichej poniewierce rzeczy górne i piękne i czułe, to mnie boli. Dziennikarz. A ten ból przechodzi? Zosia. A pan ma swoją bibułę, żeby ból każdy przeszedł? Dziennikarz. Epidemia? Zosia. Pan nie wierzy, co nieprzewidziane? A pan wie, ojczyzna to chemia. Serce, jak się czego uczepi, to dynamit. Dziennikarz. Coraz lepiej. Jeszcze jeden taniec w kółko, a edukacja skończona. Zosia. Nie byłabym ja chłopu żona. Nikt mnie w ślub nie poprosi. Ale myślę, panie redaktorze, że tam, w tej wiejskiej komorze, w półblasku kuchennej lampy, że tam mój taniec coś znaczy. Dziennikarz. Gdy sama to pani uznać raczy. Zosia. Pan skąd się tu bierze? Dziennikarz. Ja się patrzę, lubię i nie wierzę. Za to wierzę w panią. Zosia. Za co? Dziennikarz. Za tę minkę, oczy, gest. Zosia. Podobam się? Dziennikarz. W tym coś jest. Scena 21. Poeta Rachel. Poeta. To pani. O proszę, wejść. Rachel. Idę za panem jak cień. Pan się może śmiać, ale mnie się wymarzyło, że się tu zaczyna coś dziać. Poeta. Może. A w tej chwili na dworze pani mi się zdala pokazała, jak płomieniste widziadło. Rachel. Byłam w ten szal owita cała i w świetle ode drzwi, od tak. Poeta. Noc nasze przeinacza widzenia. Rachel. Ja prawie, że jestem w trwodze. A wie pan, że się zwróciłam w drodze, bo mi w poprzek ścieżki przeszła jakaś osoba? Poeta. To są ludowe baśnie Rachel Chodzą hałaśnie W huczącym wichrze Pan widzi? Jak się huragan zrywa Jak świszczy i drzewa szamoce Poeta Zatrząsł szybami Patrz, pani, czego nie dostrzegam w ogrodzie Rachel Tak bardzo ciemno Poeta Ktoś wyrwał krzew różany Rachel Czy ten, co był w słomę odziany? Poeta No, ten chochoł Rachel Ktoś połamał? A myśmy... Cośmy to chcieli z nim? Poeta Myśmy lecieli na lep poezji. I teraz dwór się od poezji trzęsie. Odbywa się wielkie darcie, piór wszelijakiego drobiu. Grunwaldzkie duchowe starcie. Lecą pióra orle, pawie, gęsie. Wnet ujrzymy huzarię i króla. Zatrzęsło się tu ze wszech jak do ula. Rachel. W powietrzu atmosferyczna zmiana. Chata stała się rozkochana w polskości. Właściwa skala, żar, co się duchem udziela, co się na powietrzu spala jak garść lnu. Poeta. Dawno nie miałem snu, jak ten wieczór, jak ta noc. Rachel. Przedziwna, przedziwna moc, te potęgi walczące, ten wiatr, jakieś prastare siły. Poeta. Hen statr, przylatują ku mnie przypomnienia, skrzydeł, nad ten las z kamienia ulecieć w górę. Rachel. Na szczyty. Poeta. Walkira. Rachel. Dzisiejsze sny po tej nocy nieprzespanej będą cudne, bo oczy patrzące stały się figurami ludne, które się niełatwo zatrzeć dadzą. Poeta. Chodźmy patrzeć. Scena 22. Gospodarz Kuba. Kuba. Jakiś pon, jakiś pon zsiadają z siwka w podwórzu. Koń ogromiec. Gospodarz. Weźcie konia razem ze Staszkiem ku szopie, podrzućcie co żryć. Kuba. A pan musi wielki być. Ubiory na nim czerwone, siwa broda, a lira usiodła, jak te dziady z Kalwaryje, co nosą lirę u pasa. Niech pon wyjdą w sień. Gospodarz. Bania się z gośćmi rozbiła w ten weselny dzień. Kogóż ta ciekawość przywiodła? Latarkę zaświeć. Kuba. Jak zyje, jeszczem takiego Polaka nie ujzą? Gospodarz. Bo żyjesz mało, jeszcze duża takich Polaków ostało, co są piękni. Kuba. A kas się to wszystko kryje. O, zaraz będzie latarka i no się piece siarka. Scena dwudziesta trzecia. Gospodarz gospodyni Kuba. Gospodarz. Słyszysz, ponoś ktoś w gościnie, jakiś jakby wielki gość. Gospodyni. Tu drzwi zawrze, stam se gwaszcie, jo już mam tych tańców dość. A cóż ty, most za tę minę? Coś ty jakiś niepewny? Gospodarz. I no matuś zaś nie swaszcie. Ja tak dziś przy weselu żewny jakiś gość nie lada jaki. Gospodyni. Tu drzwi zawrze, z gwaszcie. Gospodarz. Kto to taki? Kto to taki? Scena 24. Gospodarz Wernychora Wernychora Sława, panie Włodzimierzu. Zjechałem tu gość. Gospodarz Spocznij wasza mość. Żona stroi się w alkierzu. Wernychora Ostań, panie Włodzimierzu. Gospodarz Żona stroi się w walkierzu. Niespodziany gość. Właśnie była przy pacierzu, bo się dziecka kładło spać. Wernychora Niechajże żona w walkierzu. Gospodarz. Bo się dziecka kładło spać, A ci nie przestają grać. Jak wesele, to wesele, to nie będą w miejscu stać. Od tu żona jest w werny chora. Niechajże żona w niechaj, niechajże tańcuje wesele. Siądźże, panie Włodzimierzu. Mam, a saństwu nowin wiele. Pomówimy o przymierzu. Gospodarz. Ano proszę, bardzo proszę. Wernychora. Siadaj. Gospodarz. Siadam, zacny gość. Bardzo proszę, bardzo proszę, ceremonii dość. Chora. Ja z daleka, hen od kresów, konia zgnałem. Gospodarz. Podły czas. A do wszystkich spadłych biesów toście tu są pierwszy raz. Któż was zwabił w taki czas? A do wszystkich spadłych biesów, żeście tak niespodziewanie w noc i na to weselisko zechcieli tu, ich mości panie? Wernychora. Z daleka, a miałem blisko i wybrałem weselisko, boście są tu jakoś wraz i wybrałem ich mość mości dom, gdzie ludzie sercem prości. Gospodarz. Wasza mość mieliście blisko, serceście zobligowali, myśmy sobie prości, mali. Werny chora. Z daleka, a miałem blisko. Ledwom wymienił nazwisko, a zaraz mi pokazali tacy chłopcy, żeścy mali. Gospodarz. Co to u nich serce z miską? Przybieżali, powiadali, czego się zjęzykowali. Że pan stary, że dziad stary, że dziad z lirą, brodą siwą. Werny chora. Od dziadzisko z siwą brodą. Dawnoż było w duszy młodo, żeście sobie prości i mali. Toście wielkich krzywd nie znali. Chudobę macie szczęśliwą. Gospodarz. A od tak, takie złote żniwo, złote pola pokoszone, wszystko błoto, zadyszczone. Sady ciche kwitną, rodzą, jeden z drugich same wschodzą. Złote żniwo, serce z miską, Nie trzeba szukać daleko, kiedy było jakoś blisko. Pokażewać panu żonę. Werny chora. Złote żniwo, serce złote, jeszcze u was w duszy młodo. Żeście sobie prości mali, toście wielkich krzywd nie znali. Może żona ma robotę Gospodarz Żona stroi się w walkierzu, chce się wydać urodziwa Że to gość niespodziewany, każe zaraz podać piwa Wernychora Zostaw, panie Włodzimierzu, że to chwila osobliwa Gospodarz Lepiej gwarzy się przy szklanie, że to z drogi tyle błoto Lepiej gada się przy wenie Wernychora Kiej się nie rozchodzi o to, że to chwila osobliwa Możemy na osobności porozmawiać. Gospodarz. Słucham, mości, a to chwila osobliwa. Wolno ci spytać o nazwisko? Wernychora. Nie poznałeś? Gospodarz. Ktoś mi znany, ktoś serdeczny, ktoś kochany, ktoś, co groźny, dawny, stary, jak wiek cały. Wernychora. Dawnej wiary. Gospodarz. Ktoś mi znany, niespodziany. Wernychora. Przypominasz krwawe łuny? I jęk dzwonów, i pioruny, I rzeź krwawą, krwawe rzeki. Gospodarz. A sen, sen jakiś daleki, Jeszcze w uszach mam te dzwony, Mieszają weselne grajki, Jakieś stare dumy, bajki. Wernychora. Jeszcze w uszach mam te dzwony, Ponad ich weselne grajki, Jęk posępny, jęk męczony, Tyle krwi że ciał. Ja tam był, przy trupach stał, jeszcze w uszach mam te dzwony. Patrzyłem się na lud święty, Jako upadał przeklęty, Przekleństwami potępiony. Kiedy ojce klnął na synów, Kiedy syny przeklnął ojce, Takie jęczące ogrojce łez krwawiących, łez serdecznych Słyszałem w tych głosach wiecznych, W głosach dzwonów jęk szalony. Jeszcze w uszach mam te dzwony. Gospodarz. Dawne czasy, dawne wieki, a sen, sen jakiś daleki. Jęki przygłuszają grajki, jakieś stare dumy, bajki. chora. Ja stałem w pożarnej łunie, na siwym, na siwym rumaku, czekając Bożego znaku. Za mną piorun po piorunie, bije z chmur, przez niebo łyska. Gospodarz. Rzecz daleka, taka bliska, ktoś mi znany, niespodziany, ktoś, o którym jeszcze wczoraj, tylko we śnie, tylko w marze Pan dziad z lirą Werny chora Werny chora Gospodarz Pan dziad z lirą Werny chora Wy mnie znany, spodziewany Wy, o którym jeszcze wczora Tylko we śnie, tylko w marze Jak owi dawni mocarze Wy na koniu, siwym koniu Poprzed dom mój z wieścią Werny chora Słowem Gospodarz Wy ze słowem, wy ze słowem. Wernychora. Ja z rozkazem. Gospodarz. Rozkaz, słowo. Dawno serce już gotowo tem wezwaniem werny Wernychora. Słowo, rozkaz. Rozkaz, słowo. Dla serca serce gotowo. Słuchaj, panie Włodzimierzu. Oto chwila osobliwa. Pomówimy o przymierzu. Gospodarz. To jak ze snu, prawda żywa. Chwila dziwnie osobliwa. Jakiż rozkaz? Wernychora. Trzy zlecenia. Gospodarz. Chwila dziwnie osobliwa, że mnie jako jest wezwany. Wernychora. Roześlesz wici przed świtem, powołasz gromadzkie stany. Gospodarz. To jak ze snu prawda żywa, prawie że są wszyscy z połem u mnie przez to weselisko. Wernychora. Ma być jawne, co jest krytem, co dalekie było blisko. Dziś uwaści weselisko. Prawie, że są wszyscy z połem, Roześlesz wici przed świtem, Niech jadą we cztery strony. Gospodarz. Porossełam konno gońce, roześle wici przed świtem, Zaraz cię poradzę żony, Ona swoim chłopskim sprytem. Chora. Niech jadą we cztery strony. Bądź gotów, nim wstanie słońce. Skoro porossełasz gońce, Zgromadzisz lud przed kościołem, Jak są zdrowi, prości, mali, Ażeby godność poznali. Bogiem powitasz ich kołem, a wtedy przykasz im ciszą, niech żaden brzeszczot nie szczęknie. A skoro Rzesza uklęknie, niech wszyscy natężą słuch. Czy ten tentu nie posłyszał od krakowskiego gościńca? Gospodarz. Wytężam, wytężam słuch. Wernychora. Ja wiem, żeś jest asan zuch. Od krakowskiego gościńca czy ten tentu nie posłyszał? Czy już jadę z archaniołem? Gospodarz. Wytężam, wytężam słuch. Choćby i największych zuch. Jak to? Co to, rozpoczęcie? Chora. Słuchać ślepo, wierzyć święcie. Ja wiem, żeś jest asan zuch. Gospodarz. Ja mam stanąć przed kościołem? To jak weśnie prawda żywa? Któż mnie darzy tym zaszczytem? Któż śle ku mnie dawno gońce? Chwila dziwno osobliwa. Chora. Bądź gotów, nim wstanie słońce. Gospodarz. Stanął kosy w słońca świcie. Będę gotów. Chora. Przysiąż słowo. — Gospodarz. — Rzekłem. — Wernychora. — Przysiąż. — Gospodarz. — Rośnie życie. Czyli marą wywidmową? Czyliś waść jest upiór grobów? Czy ty próchno, czy ty czarem, żeś ze słowem przyszedł starem, żeś na mnie użył sposobów i co we mnie tajemnicą ty mówisz jak rzecz prawdziwą? Jako żywo, jako żywo. — Wernychora. — Mówię słowo, rzecz prawdziwą. Chwila, chwila osobliwa. Wybrałem dziś weselisko Twój dworek, dróżkę, zagrodę Słyszysz jak wicher wyje? Słyszysz wielki deszcz się pluszcze Słyszysz chrzęszczą wielkie drzewa i jako trzaskają kuszcze? To tam moja drużba śpiewa Tysiąc koni grudy bije ze złotymi podkowami Gospodarz Jezus zmiłuj się nad nami Bernichora. Leć kto pierwszy do Warszawy Z chorągwią i chówcem sprawy Z ryngrafem Boga Rodzicy Kto zwoła sejmowe stany Kto na sejmie się pojawi Sam w stolicy Ten nas zbawi Gospodarz Jako żywo, jako żywo Waść mi takie dziwa prawi I to jako rzecz prawdziwą Wernychora Wszystko święte, wszystko żywo Z daleka, a miałem blisko Wybrałem twój dom, zagrodę I wybrałem weselisko Wasz mość rękę miej szczęśliwą Daję waści złoty róg. Gospodarz. Złoty róg. Wernychora. Możesz nim powołać chór. Gospodarz. Bratni zbór. Wernychora. Na jego rycerny głos spotężni się duch. Podejmie los. Daję w twoje ręce róg. Gospodarz. Dziękuj, Bóg. chora. Waść masz porozsełać wici. Lud zgromadzić przed kaplicą. Gospodarz. Jutro? Skoro się zgromadzą, mają radzić, co uradzą. Wernychora. Jutro wielką tajemnicą. Jutro skoro się zgromadzą, niech nie radzą, nic nie radzą. Jednoś niechaj w ciszy staną. Jutro wielką tajemnicą. A ty wstawszy bardzo rano, skoro zejdzie pierwsze słońce ku drogom, natężaj słuch. Gospodarz. Jutro? Wernychora. Jutro, gospodarz. Wszelki duch. Scena dwudziesta piąta Gospodarz, gospodyni Gospodarz Żono, słuchaj no żonisia Pójdź no chaność. gospodyni Co z takiego? Gospodarz Osobliwy ten dzień dzisiaj Tyle naraz wiem nowego Gospodyni A złego co, co dobrego? Gospodarz A wiesz, mama, tyle tego, że mi w głowie huczy, szumi Kto zrozumi, kto zrozumi? Gospodyni Co z takiego, co z takiego? Możeś chory? Któż ten stary? Gospodarz Kto ten stary? Werny chora. Nie, no, nie mów to nikomu. To ci mówię pokryjomu i on był tu w tajemnicy. Gospodyni. K. już poszed? Gospodarz. Precz odjechał. Bardzo ważne mówił rzeczy. Trzeba się zbierać. Gospodyni. A co tobie? Gospodarz. Trzeba się zbierać pasy, torby, moja flinta, pistolety i te szable wezmę obie. Gospodyni. O Jezusie, jakieś borby po nocy. Gdzie jest to? Cóż znowu? Gospodarz. Mam być gotów, gospodyni. Gwałtu, rety, ledwo stoisz, jesteś chory. Gospodarz. Zaraz konno jechać muszę, gospodyni. Jeszcze spadniesz, kadorowu. Gospodarz. Poprzysiągłem się na duszę. Konno muszę, gospodyni. Cary zmory jakaś siła. Gospodarz. Od tej pory żyć zaczniemy coś wielkiego, gospodyni. Chowaj Boże czego złego. Gospodarz. Z daleka jechał, miał blisko. Goniec zwiastun werny chora. Tam! Już jakaś wielka zgoda... Z daleka jechał miał blisko, koniec i początek sprawy. Kazał słowo, słuchać muszę, zaprzysiągłem się na duszę. Jego siła mnie urzekła: Duch narodu. Gospodyni, widmo z piekła. Gwałtu, re, rety, jesteś chory, coś i si, gdzieś, i si, kajsi, ktoś i si, piłeś, duza! Gospodarz, duch ponosi. Scena dwudziesta szósta. Gospodarz, Jasiek. Gospodarz. Jasiek. Jasiek. Pon co? Gospodarz. Sam tu. Jasiek. Juści. Gospodarz. Siodłać konia, dosiąć szkapy, pojedziesz zwoływać chłopy. Jasiek. Jechać teraz trzeba? Gospodarz. Musi? Jasiek. Zagubię się w tej celuści, wszędy straszne błotne chlapy. Gospodarz. Aleś Jasiek co przeleci? Jasiek. Konia se odwiązę z szopy. Gospodarz. Musi. Ważne rzeczy. Jasiek. Nasza? Gospodarz. Przeleć. Przeleć w cztery strony. Pukaj w okna, zakrzycz musi. Niech tu stanął przed świtem. Niech tu stanął przed kaplicą chłopy z ostrzem rozmaitem. Jasiek. Chłopy z kosą. Dobra nasza. Gospodarz. Dobędzie się i pałasza. Jasiek. Rzepon wojak. Dobra nasza. Gospodarz. Dobra nasza. Jasiek. Lecę duchem. Gospodarz. Tajemnica. Jasiek. Chłopy skosą, same wichry mnie poniosą Gospodarz Niech przed świtem staną Jasiek Musi Gospodarz A nie słuchaj, choć czart kusi jeno prosto Jasiek Swego nosa Gospodarz Nim na wrzosy padnie rosa, zanim ptaki zaświergocą Jasiek Lecę duchem Gospodarz A leć z mocą Jasiek Hej! Gospodarz wręcza Jaśkowi złoty róg, który otrzymał od Werny chory Masz w łapę, to jest dar Jasiek Szczyre złoto? Cóż to? Gospodarz, czar, owiń se o szyję sznur i dziersz mocno cięgiem róg, bacuj u rozstajnych dróg, by cię jaki czart nie zmógł, nie chylaj się nigdzie po nic i no leć, Jasiek, do samych granic. Gospodarz, wróć nim trzeci pieje kur, wrócisz to se staniesz tu, wtedy zadmij ten go wróg, to się taki wzmoże duch, jaki nie był od lat stu, bo wszyscy wytężą słuch. I no nie zgub, bo róg złoty, bo go sęła jasny Bóg. Jasiek. Wolę goreć w piekle poty. Gospodarz. Bez tego złotego dźwięku w niwecz pójdzie cały ruch. Jasiek. Opasę się. Gospodarz. Nie szarp w ręku. Jasiek. Hajże. Gospodarz. Leć, krakowski zuch. Jasiek, który był wybiegł, wraca chylając się za czapką porzuconą na podłodze. Moja copka z pawim piórem. Gospodarz. Stawaj tu przed trzecim kurem. Scena dwudziesta siódma. Gospodarz, Staszek. Staszek. Czy pon słyszał, co się działo? Teraz się tak wicher wzdon, jak odjechał stary pon. Gospodarz. Toś ty przywodził starego, tego pana w deli, w pąsach? Staszek. Kielatego, telatego te złote iskry miał na wąsach. A ta delio pąsowa to jak ogień, jak płomieniec. A koń diabeł, czart, odmieniec. Gospodarz. Koń siwy, czaprakiem kryty. Czaprak tkany, rozmaity. Staszek. U siodła, pistolców dwoje. Gospodarz. I lira przez siodło zwisła. Staszek. Wszystko jakbyście widzieli. Gospodarz. Gdzieś i kiedyś coś widziałem. Staszek. Przy samiuśkim koniu stałem. Szkapa jak ogonem świsła. Skąd ta u niej taka siła, to pysk Kubia osmaliła. Gospodarz. Kuba strzymał? Staszek A psia wiara Nijak wstrzymać się nie dała I no het ogonem prała Żeśmy oba się chycili uzdek Aż i dosiadł stary Gospodarz Siadł, pojechał Staszek A cy cary? Koń jak ony nań się zwalił Jakby wągle w nim rozpalił Ogniem piernął, ogniem łysnął Jak się naroz bezpodcisnął Mnie i Kubie pysko smalił Gospodarz A wszelki duch Pana Boga Na zegarze po północku Staszek Została zguba u progu Gospodarz Zguba? Staszek Podaję gospodarzowi złotą podkowę. Na. Gospodarz. Złota podkowa. Staszek. Błyskotała się na błocku. Gospodarz. Wymowniejsze niźli słowa. Znak widoczny, oczywisty, że zawitał gość ognisty na stepowym siwym koniu. Z lirą dzwoniącą usiodła, Orły, kosy, szable, godła. Scena 28. Gospodyni. Gospodarz. Staszek. Gospodarz. Patrzaj, Hanuś, gospodyni. Sęście w ręku, gospodarz. Szczęście, szczęście znalezione, gospodyni. K. Gospodarz, pod progiem na przysieniu, szczęście w ręku, gospodyni. Cała złota, a misterna to jest robota. Któż to zgubił? Schować trzeba. Gospodarz, zwołać ludzi, spadło z nieba, trzeba pokazać zgromadzeniu. Scena dwudziesta dziewiąta. Gospodarz gospodyni, gospodyni. Nie ma tego, szczęście w ręku, tego z ręki się nie zbywa, w tajemnicy się ukrywa, światom się nie przekazuje, szczęście swoje się szanuje. Gospodarz, złota gospodyni. Prawda gospodarz, rzuć do skrzyni. Prawdziwieś do ręki wzięła, szczęście swoje się szanuje, czyli piekła darczy z nieba, ale cięższe szczęście moje. Gospodyni cóż ty godos, ja się boję? gospodarz. A bo się jeszcze nie pojęła skończyć nędzę, zacząć dzieła? gospodyni. Jakie dzieła, co za dzieła, Cudzem to ja nie pojęła? gospodarz. Orły, kosy, szable, godła, pany, chłopy, chłopy pany, cały świat zaczarowany. Wszystko było maska podła. Chłopy, pany, pany chłopy. Szable, godła, herby, kosy. Aż na głowie wstają włosy. Wszystko była podła maska, farbiona jak do obrazka. Cały świat zaczarowany. Gospodyni. A cóż tobie, gorąca? Gospodarz. Snuło się to jak gorączka, jak gorączka na wulkanie, jak szumienie na organie. Takie figury w koronie, tacy pyszni szlachta w herbie. Pałace, zamczyska, wille, tabunami gnane konie, sześciu paradników w tyle. Hulej dusza bez kontusza, z animuszem hulej dusza. Ani zbili pan w koronie, że stoimy gdzieś na szczerbie, ani zbili szlachta w herbie, ani zbili chłop przy roli. Czy tam kogo, gdzie, co boli? Wół przy roli, świnia w ganku. Hulejże, panie kochanku. Gospodyni. Połóż, że się boś pijany. Gospodarz. Świat pijany, świat pijany, cały świat zaczarowany. Puść mnie. Ja mam jechać, muszę. Poprzesiągłem się na duszę. Scena trzydziesta. Gospodarz, gospodyni, goście z miasta. Wszyscy. Co, Co, się, dzieje? Co się dzieje? Co się stało? stało? Gospodyni. Odszaleję, gospodarz. Wy a wy, co wy jesteście? Wy się wynudzicie w mieście, to się wam do wsi zachciało. Tam wam mało, tu wam mało, a od co z nas pozostało? Lalki, szopka podłe maski, farbowany fałsz, obrazki. Niegdyś gdzieś tam tęgie pyski do szabli i do miski, kiedyś gdzieś tam tęgie dusze, półwariackie animusze, kogoś zbawić, kogoś siekać. Dzisiaj nie ma na co czekać. Nastrój Macie od nastroje. wpysk wam, mówię, litość moje. Akt trzeci. Scena druga. Gospodarz, poeta, nos, pan młody, gospodyni, panna młoda. Poeta. Spił się, no, gospodarz. Zwyczajna rzecz. Powinien mieć polski łeb i do szabli, i do szklanki. A tymczasem usnął kiep. nos. Do szklanki i do kochanki. Chociaż nie, chociaż nie. Rzecz mi się inaczej widzi. Coś mnie tak pod sercem rwie. Może z tego będzie co? Wino, wódka, to nie to. Czynnik główny, miecz. Gospodarz. Miecz. Miecz, czynnik główny. Poeta. Dziwna rzecz, dziwna rzecz. Połóżcie go spać. Pan młody. Szarpie się. Nos. Widzi mi się, jestem w lesie. Uciekają drzewa, precz, pan młody. Czy cię nudzi? Nos. Wszystko nudzi, wszystko mi się przykrzy już. Koło serca mi się studzi, odleciał mnie anioł stróż. Ino mi się widzi las, i te drzewa lecą precz, wszystko hula. Has, has, has. Panna młoda. To się spił. Poeta. Ciekawa rzecz. Gospodarz. Wszystko zawsze jest ciekawe, wszystko interesujące. Pan młody. Własny ton, muzyka duszy. Ton, przez który dusza krzyczy. Poeta. Ciszej, czegoś sobie życzy. Nos. Kapkę wina w gardle suszy. Poeta. Masz. Nos do poety. Znam, znam, evive Życie nasze nic nie warte. Kult Bachusa i Astarte. Ha, trza znosić fata, los. Konsekwentnie próżny trzos. O wielkościach darmo śnić. Trzeba żyć, trzeba żyć. Bo naparte ten miał nos. Gospodarz ze swojego miejsca. Gdzieżeś ty się tak uwinął? Ledwo drugi dzień wesela, jużeś powalony z nóg. Nos. Chciałem, żebym w tłumie zginął, żeby się tak zniwelować, zanurzyć się po szczyt głowy w ten świat zdrowy, indywidualność zdusić. Do prostoty się przymusić, ale cóż, kiedy natura rozśpiewała moją duszę. Mimo, że chciał się pogłębić, na plan pierwszy wstąpić muszę, czuję, psiakrę w serce czuję. Poeta. Nie żart, choroba serca. Po cóż pijesz? Pan młody. Niebezpieczno. Ach, to już prawie szaleństwo. Gospodarz. A jednak i to, męczeństwo. Żyć z tą pustką w duszy wieczną. Nos. Pije, pije, bo ja muszę. Bo jak pije, to mnie kłuje. Wtedy w piersiach serce czuje, strasznie wiele odgaduje. Tak po polsku coś miarkuje. Szumi las, huczy las, has, has, has. Chopin gdyby jeszcze żył, to by pił. Has, has, has. Szumi las, huczy las. Poeta. Połóż się na kanapie. Jak się wyśpisz, pójdziesz w tan. Nos. Tańcowałem z morawianką, nikt jej nie chciał w taniec brać. Przecie mnie na litość stać. Ona chłopka, a ja pan. Jak się prześpie, niech poczeka. Gospodarz majacząc. Sen, sen, niech poczeka tam. Długa droga i daleka. Jedzie drogą wielki pan. Poeta do brata. Coś się marzy? Gospodarz. Ja, śpiący. Gospodyni do męża. Pójdź na łóżko, zgotowione. Gospodarz. Nie, zostanę tu w fotelu. Ku nosowi. He, dobranoc, przyjacielu. Tych prawdziwych już niewielu. Nos układa się na sofie i do pana młodego. Całowałem morawiankę, a trzymałem flaszkę w łapie. Flaszka mi się przechyliła i czuję, że wino kapie. Szkoda wina. W tym przyczyna, że trzymałem flaszkę w łapie. Chciałem wyjąć korek, a tu korek coraz na spód idzie. Myślę sobie, daj go katu. Wyciągnę korek za włos. Na włos długi morawianki, a ona poszła po szklanki. No, ale się jakoś stało, że wypiłem flaszkę całą i musiałem wypić włos. I to mnie tak rozmarzyło, żem się kochać począł naraz. Chcę całować, drugi raz. I tutaj nowy Ambaras, bom runął jak, jak, jak głaz. Pan młody, pamiętaj na drugi raz. Wprzód całować, potem pić. Poeta, wprzód zmarnieć, potem żyć. Gospodyni. A poćcie już, niech ześpią. Nos. Tom, terom, tom, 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 tom. Panna młoda. Ostawcie ich, poćcie już. Poeta. Ciekawy stan takich dusz. Pan młody. My jeno znamy połowę o sobie. Któż resztę wie? Poeta. Gdzie to człowiek chadza w śnie? Straszno tam, tutaj źle. Prawie co dzień myślę o tym, jak to długo może trwać. Nos. Na ten temat myślę co dzień. Jak się wyśpię, powiem mowę. Chcę mi się okrutnie spać. Najlepiej na ten temat śpię. Pan młody. Całe ciało zlane potem. Poeta. Trzeba mu suknie inne wdziać. Nos. Wieczność. Czy tak rozumiecie? Nieskończoność. Hej, gdzieś hej. Ty mi panno winalej. Spłyniem inni po nas przyjdą. Gospodarz. Czy oni już rad stąd wyjdą? Nie tłumaczcie się, ruszaj tam. Chcę mieć spokój, chcę być sam. Nos. Spłyniem, inni po nas przyjdą. Uciekajcie, kysz, a kysz, a prenule delisz. Nos zasypia na sofie, gospodarz na fotelu i krzesłach. I tak już śpiący obaj pozostają. Scena trzecia. Czepiec i muzykant w drzwiach weselnych. Czepiec. Durny gajdusie, pieniądze to byś chciał brać. Muzykant. Nie gawędźcie gospodarzu. Połóżcie się spać. Niech se potańcują inni. Czepiec. Psiekwie. Mieście grać powinni. To mnie kazujecie leżeć? Jagem wam zasypał pieniądze? Patrzyć, jak wam pyski spierę. Będziecie, czy nie będziecie grać? Muzykant. Nie gawędźcie, gospodarzu. Połóżcie się spać. Niech się potancują inni. Czepiec. Psiekwie. Mieście grać powinni. Muzykant. Szóstkęście dali. Juześmy wam przegrali. Niech się potancują inni. Czepiec. Psiekwie. Mieście grać powinni. na czwarta. Czepiec, czepcowa. Czepcowa. Dej ze pokój. cóż ci to o głupie granie. Zastępujesz takomu. Czepiec. Następ. Jo im sprawielanie. Czepcowa. Pójdę do dom, boś si ochlany. Czepiec. Caw się babo. Jo pijany? Szuruj do domu. Skrzypkowie, ja mam rękę silną. mozewicie po dobroci. Czepcowa. O có stoci, o co stoci. Czepiec. Następ, ja im sprawielanie, Czepcowa Dej ze pokój Czepiec Psie gazdonie, pokil kilmowie po dobroci Scena piąta Czepcowa gospodyni Czepcowa Was ta śpi? Gospodyni Mój ta śpi? Czepcowa Telo z tym weselem zachodu? Gospodyni Niech się ta pocieszą z młodu Czepcowa Juści, I no, tylecka człowieka, co się nawesołuje z młodu Później na no, narzeka Tego szkoda, tego szkoda Gospodyni. Tak ta jak ta, jak się co da Czepcowa Ale piknie się odbywo Ino te miastowe państwo Patrzy się, patrzy, a poziwo Widać to niewyspane cyjakie Poziwo, a nie odydzie Widać im się szyćko udało A na nie niemało Gospodyni Tyle o zrywki w cały bidzie Scena szósta Rachel poeta. Rachel. Ach, panie, jak to piękna dla pana chwila, ja panu oddana. A że to tak przemija, i ani się Pan coraz zbliża, ani ja, bo ja wciąż nie śmiała. Poeta, pani by tam stała i stała na tym wichrze, Rachel. A ten pęd, a potem te odgłosy coraz cichsze, coraz dalsze, i ta muzyka bliska, i te wszystkie nasadzie zjawiska, które ja widziała. A że to tak przemija, że my się rozejdziemy, że się wzajem zapomniemy. To jest pan mnie zapomni, i jak się Rachel oprzytomni, to będzie marzyć i może będzie smutna. Poeta. To będzie pani kontenta, że myśl tak upornie zajęta smutkiem, a smutek to piękno. Rachel. A jak struny się jakie rozpękną i zacznie grać ten żal. Poeta. Wtedy panie weźmie szal i przystanie jak polimnia w ogrodzie i pomyśli, Jaki krój jest w modzie, jak się ubrać, mając pójść na bal lub do koncertowych sal, a tam to się spotkamy. Rachel. No, a cóż ten serdeczny żal? I ta na moim czole chmura. Poeta. A od czegóż jest literatura? To wejdzie w sztukę, w jakiejkolwiek formie, ale wejdzie. Czy jako sonet, czy liryka, czy feleton powieści? Rachel. A moja muzyka serca? Prawie miłość do pana najszczersza. Poeta. Ta będzie najszczerzej oddana co do wiersza. Scena siódma. Haneczka, pan młody. Haneczka. Dziękuję ci, panie bratku. Tak mi dobrze było tańcować. Pan młody. Dobrze, kwiatku? Haneczka. Jakem się zaczęła kręcić, tak w kółeczko, tak w kółeczko, takem i chciała pocałować drużbę. Pan młody. Dziecko. Haneczka. No, a wy to się całujecie nie jak dzieci. Pan młody. My jako poeci, to nam to niby uchodzi, to się inaczej rozumie. Haneczka. A ja to w sobie zatłumie, Niechże przecie się wyszumie w czułości dla tych krakusów. Pan młody. Wszystko dobrze prócz całusów. Haneczka. Całus nie jest żadną stratą. Pan młody. Dróżbowie zagłupi na to. Haneczka. To tak mówisz na ostatku. Pan młody. Nie trzeba kwiatku. Scena ósma. Poeta, maryna. Poeta. Coraz piękniej pani sama, maryna. Pięknieje w tej samotności. Pan już widzę przypiął skrzydła, pan już upoetyzował chwilę idą cały, wesele i gości. Poeta. Tak, już wszelakie straszydła, cały raj fantastyczności zimaginowałem żywy. Maryna. No, i stał się pan szczęśliwy, miarkując talentu tyle? A my co, my nie poeci? Czy nie uważa pan, że nad nas leci jakaś kaskada czułości? Że się nam w oczach świeci, jakbyśmy już coś widzieli? Poeta. Może to może być, że staliście się anieli przez tę noc nieprzespaną, przetańczoną, przegraną, a dalej co? Maryna. Myślę właśnie, co dalej z anielstwem począć. Że do wozu się koniki zaprzęgnie, my siądziemy, lokaj trzaśnie, zbicza i wszystko. Poeta. Jak zbicza, trzas wzgaśnie. Maryna. No, ale któż ten ton tak wysoki uciągnie? Tam poza mną, jak stałam, przy skrzypaku wysłuchałam, mówili o Polsce chłopi. I mówili wcale rozsądnie i szczerze: że tego tamtego trzeba bić, że się nie trzeba dać, że trzeba jakoś żyć, że dłużej tak nie może trwać. I wie pan? Jakoś temu wierzę, że to było rozsądnie i szczerze. Poeta. Że jakby przyszło do czego? Maryna. Kiedy? Poeta. Bo po co się to ciągle skarżyć biedy, po co myśleć? Maryna. Rzeczywiście po co? Poeta. A za popędem idąc? Maryna. Jak kto? Poeta. Oni i my, my i oni. Na wyścigi kto kogo przegoni? Maryna. A pan na pegadzie, na chmurze. Mnie się zdaje, że coś jest. Poeta. Tam? Maryna. Tam, tu. W całej polskiej naturze przemiana. Poeta. Obserwacja? Maryna. Ja wróżę. Poeta. Ach, wiesz, pani, ja też przemieniony, a jeszcze sobie nie wierzę i choć wszystko pani mówię szczerze, to przed sobą prawdę własną kryję i we mgle jakowej żyje. Tyle się podłości i głupoty koło mnie wlokło jak psów, czepiało się moich rąk, czepiało się moich nóg, Stylum już zawracał dróg, dla mgieł, dla nocy ciemności... Oszaleć, bo wszędzie czuję ten ustrój poetyczności I wszystko we mnie tańcuje Mgły i smutek i podłości I na skrzydłach mi ciąży ciężar jakby cudzych łez Ktoś płacze i łzy się do mojej duszy czepiły Skrzydeł nie ruszy mój duch, bo spętany Słyszałem jakby gdzieś nad nami w górze Czy u stropów, czy chmur Ktoś żewnymi płakał łzami Maryna Co panu jest? Co panu jest, niech pan idzie ochłonąć na dworze, na wichrze? Poeta, tam, tam gorzej jeszcze więcej, tam mnie porywa ten sad, gdzie drzewa ogromnieją i ponurość się rodzi straszliwa i krzewów i pni i liści, co rdzewieją w ciemni, jak majaki spokojnych słowiańskich bogów. Maryna, a prawda się jak oliwa zbiera, cóż to pana boli? Myśl? Poeta, ta myśl mnie boli. Jest ktoś, co mnie wiąże do roli i ktoś, co mnie od roli odrywa. Jest ktoś, co mi skrzydła rozwija, i ktoś, co mi skrzydła pęta. Jest ktoś, co mi oczy zakrywa, i ktoś, co światło ciska. Jest jakaś ręka święta, i jest dłoń inna, przeklęta. Jest szczęście, co się ze mną mija, i nieszczęście, które mnie tuli. Maryna. Że pan to wszystko tak pamięta, że pan tym wszystkim tak się czuli. Scena dziewiąta. Czepiec, Kuba. Czepiec. Pójdzie z smyku, pójdzie z zdybiu. Kuba. Dejcie spokój, panie wujcie Czepiec. Nie kręć się tu pod nogami, tu starszeństwo i nosami. Kuba. A ja coś wim i pedziałbym, żebyście się nie ciskali. Czepiec. Co? Kuba. Wy macie pójść kaj z nim. Tu wskazuję na gospodarza. Czepiec, wskazując. Z tym. Kuba, wskazując. Co śpi. Czepiec. K Kuba. Na moskali, czepiec. Co? Ja z nim, z tym, co śpi? Kuba. Cyt, jemu się coś i kśni. Był u niego jakiś pon, bary miał jak chlebny piec. Czepiec, jakiś bardzo znakomity pon. Jeźli Bory miał jak piec. Kuba. Zajechał konno w podwórze, a potem, jak se pogadali z tym, co śpi, pon jaśka wziął. Jasiek zaraz konia spion i zakrzyknął: bić moskali myśmy dwa ze staskiem stali jeste wami to powtórzę jak oni tu się zgodali czepiec a ten pon kuba gość z ukrainy jakiś okropnie bogaty Straśnie polskie robił miny czepiec stary kuba Ponosetne setne laty mówili o jakisi rzezi krwi że trza objezdzywać dwory pan był do szyćkiego skory. skory. Tak się prędziuśko zmówili, że jak stary już skończyli, tośmy ledwo odskoczyli. Ze staskiem ode i niby to, że trzymomy siwka. Czepiec. Koń był siwy? Kuba. Jak śnieg, mliko, a czaprak pozłocisty. Czepiec. Czy to nie i si podrywka? Czy czart może ze mnie drwi? Kto go więcej widział? Kuba. Nikt. Czepiec. Staszek, bajok, a ty śpik? Kuba. Nie wierzycie? Jest podkowa Bo koń złotem był podkuty Oddarła się i onalos. nalos Czepiec Gdzie jest? Kuba A oddałem zaros, a matuś schowali do skrzynie Czepiec Schowali podkowe do skrzyni? Nikomu nie pokazali Jak na dobrą gospodynię, dobrze, to się nawet chwali Ale szczęście Jo już wim Trzeba, żebyśmy poszli z nim Słuchaj, Kuba Podzies ty ze mną, bo jest ciemno Będziesz świecił. Zbierema się. Z gestem w stronę gospodarza. Czekajcie. Rozmówiewa się. Scena dziesiąta. Czepiec, dziad. Czepiec. A cóżeś za? Dziad. Panie wujcie Czepiec. Nie macie ka? W drodze stójcie? Dziad. A strzeżcie się, zmiłujcie się. Tak się rozpytują chłopy, jakby się co miało dziać. Chcą się do żelastwa brać. Czepiec Stanie się, co ma się stać Dziad Ja się ktosi po wsi gonił, konno, w okna wszystkim dzwonił Czepiec Czy ja spał? Gdzie ja był? Dziad Wyście, panie, wujcie pił Scena jedenasta Czepiec gospodyni Gospodyni Mój ta śpi Czepiec Wasz ta śpi Gospodyni Tyla się naciskał, szumiał, z wymyślą het dookoła. Czepiec. Mówił co i ciekawego, gospodyni. A kto by ta co rozumiał? Czepiec To może co będzie, he? Gospodyni. Tylo z tego, co z niczego. Kajś się zbirął, kajś się broł. Może by był kogo proł? Czepiec. Może by nie było źle? Gospodyni. Może byście chcieli nim konno lecieć? Czepiec. Konno gdzie? — Gospodyni. — Jo to wim. — Czepiec. — A mówił ty z więcej co? — Gospodyni. — Jo to wim. — Czepiec. — Kto jak kto, ale jo. Scena dwunasta. Radczyni dziennikarz. Radczyni. — Panowie macie tak wiele absorbującej pracy, a wesele zwabiło pana? — Dziennikarz. — Rad jestem od głupstwa oderwać się chwilę. Radczyni Pańska praca, rzecz serio A pan takim przekreśla ją gestem Tak ją wspomina niemile, tę rzecz serio Dziennikarz Rzeczy serio nie ma Wszystko jest prowizoryczne Przekonania, opinie, twierdzenia Radczyni Jednak prawda Dziennikarz Nawet prawdy cienia Radczyni To zależy od człowieka Ale gdy pan sam ucieka z posterunku Dziennikarz Pani to akcyza Placówka, imaginacja Da zbyteczne trudy Radczyni A, to pan bywa wiele Dziennikarz Tak z nudy Człowiek się tak w młyn zamiele Że bywam i bywam wiele Wist, partyjka, kolacyjka Bliscy, dalsi przyjaciele Z biegiem lat, z biegiem dni Ten umarł, tamtego brak Człowiek sobie marzy, śni A z nudów przywdziewa frak Przyjechałem na wesele i choć mi nie jedno wspak, jakoś, jakoś dobrze mi. Scena trzynasta. Radczyni, panna młoda. Radczyni. No, moja ty urocza panno młoda, jakże wy sobie będziecie żyli. Panna młoda. A tak ta, tak ta, cyjowim, jestem się nie zgodała z nim. Radczyni. Ja wiem, że twoja uroda niejedną trudność przesili Żeś sobie młoda No ale o czym wy będziecie mówili Jak tak nadejdzie wieczór długi Mówić się nie chce, trzeba przesiedzieć On wykształcony, ty bez szkół Panna młoda Po co, by proszę pani godą Jakby mi nie miał nic powiedzieć Po cóż by sobie gębę psuł Scena czternasta Panna młoda, Marysia Marysia Cieszę się, a myślę sobie, że ci będzie siostro żal. Panna młoda. Czego żal? Marysia. Jakieś do pola ganiała krasą i siemieniatkę. Jakieś jeszcze była mała. I ty, i Hanusia, i ja byłyśmy razem doma. Że ci się zacnie bezstajnie. Żeś kole niej wyrosła zwyczajnie I bez całej ty wsiostki roboty, bez tego harowania, że jak ty będziesz z panią, cieszę się, a myślę sobie, że ci będzie siostro żal. Panna młoda. Czego żal? Marysia. Że ci się będzie cnieło, bez tatusia, bez nos, bez tych płotów, bez ogroda, że choć się chłopem uciesys jest tu płacząca przylecis, bo tu to duszę nos, bo tu się serce przyjęło, a tam ci będzie samotno i bez to ci będzie markotno, i bez to ci będzie żal. Panna młoda mało szkoda, krótki żal. Marysia. A teraz ty sobie chwal, rumień się teraz i pal, ale tutok dusza się ostanie i tutok Twoje kochanie. A tam ci będzie samotno i bez to ci będzie markotno i bez to ci będzie żal. Scena piętnasta. Marysia ojciec. Marysia Tatuś się weselem cieszą. Ojciec. Niech się bawią, niech się weselą. Tela tego co te parę dni, a potem jak się pobierą, to już mnie do nich nic. Niech se ta na swoich żarnach mielą jako chcą, nie moje prawo. Marysia. Ale tatuś nam pomogą z tą sprawą gruntów do tej upłaty. Ojciec. Ja patrzę swego, ja nie bogaty. Posłaś coś posła, czy to za tego, czy za innego, telo co byś nie wyniosła na tamten świat. Marysia. Może byście byli więcej rad, żebym się za pana wydała, jak mnie to przed laty chciał. Ojciec. Ten, co umarł, ostał swat, boś się przez Wojtka swatała i swat ciebie wziął. Marysia. A ja swata pokochała. A dziś, jak się Jaga wydała, i ja sobie moje przypomniała, o tym zmarłym przyjacielu, jakiem się to nim poznała, na hanusinnym weselu, zrobiło mi się markotno, nie wiem czego. Przecie wolałam mego, chyba że onemu samotno. Ojciec, a twój mąż Marysia. Już legnął, śpi, zmęcony, a kazał mi tu być, tom przyszła, a nie wiem po co, nic tu dla mnie, a tu idę, że tu tańczą jak przed laty. Kiedy do mnie przyszły swaty i od chłopa i od pana, a ja byłam zakochana. Ojciec, Idzę ku nim, Marysia. I no patrzę, jak te druchny coraz bladsze, z umęcenia, a kręcą się, nie ustaną, radują się. Ojciec, potańcuj se, Marysia. I no patrzę, ojciec, płaczesz, Marysia. Tak się w oczach mgli. Wszystko widzę coraz bladsze. Scena 16. Poeta panna młoda. Poeta Panna młoda, ze snu, z nocy, Panna młoda. A sen to miałam, choć nie spałam, I no w takiej ległam mocy. Poeta, od miłości panna młoda osłabła. Panna młoda. We złotej, ogromnej karocy Napotkałam na śnie diabła. Takie mi się głupstwo śniło, Tak się ta pletło baiło. Poeta, i od razu diabeł jak z procy, I od razu kareta złota. Panna młoda. A tak ta na śnie nie dziwota, Że się jakie byle co zwidzi. Niech ino pon nie szydzi, bo pon to podniósł dziwuje, jest w wsędy rozgaduje, jakby cej co, choć ma co. Poeta. Są tacy, co za to płacą, że z jednego takiego bajania można sobie powóz sprawić, i zestrojonego diabła, i ogromnie wielu gapiów zabawić. Panna młoda. Od tańcenia takiem osłabła. Śniło mi się, że siadam do karety, a oczy mi się kleją orety. Śniło mi się, że siedzę w karecie, i pytam się, bo mnie wiedzą przez lasy, przez jakieś murowane miasta, a gdzie z mnie biesy wieziecie? A oni mówią: do Polski. A ta Polska, a kasta, po on wiedzą? Poeta. Po całym świecie możesz szukać Polski, panno młoda, i nigdzie jej nie najdziecie. Panna młoda. To może i szukać szkoda. Poeta. A jest jedna mała klatka. O, niech tam Jagusia przymknie rękę pod pierś. Panna młoda. To zakładka gorseta zeszyta trochę przyciaśnie. Poeta, a tam puka, panna młoda. I co za taką nauka serce? Poeta, a to Polska właśnie, scena 17. Poeta, pan młody, pan młody, takie zimno bardzo rano. Noc tę dzisiaj nie przespaną, zapamiętam długie czasy. Poeta, zapewne noc to poślubna. Ta jest zawsze siło próbna. Pan młody. Trochę to, co inne jeszcze. Ujęły mnie jakieś kleszcze przestrachu, ogromne grozy. Uląkłem się nagle prozy, jaka jest we fantastycznym świecie. Że to, co jest tu przed nami żywe, tak się nagle wiatrem zmiecie. Że my próżno wyciągamy ręce do widziadeł, bo to są widziadła. I tak mi fantazja zbladła, bo już się była układła do snu we widziadeł lesie. Poeta. A mnie to znowu teraz niesie ten wicher z nocy. Określiłbym to tak, że dusza pniesie po skale stromej w górę i wie, wie, że stanie tam. Taka pewność sił. tę teraz mam. Pan młody. I to wszystko na żart? Poeta. A ot tak, jak leci czart po nocy, nie zeszła jeszcze noc. Pan młody. A trafia i ty orły z proc. Ja wolę gaik spokojny, sad cichy, woniami upojny. Żeby mi się kwieciły jabłonie i mlecze w puchu w koronie, i trawa schodziła zielona, kręciła się przy mnie żona, żebym miał kąt z Bożej łaski maleńki, jak te obrazki, co maluje Stanisławski, z jabłoniami i z bodiakiem, we złotawym słońcu takiem, żeby mi tam było cicho, spokojnie, a jeśli gwarno i rojnie, to od brzęczących pszczół, błyszczących much. Scena osiemnasta Poprzedni czepiec Czepiec A moi panowie tu? Pan młody Kosa, jaka piękna Czepiec A, bo nastawiona Pan młody Prawda, ostro najeżona, jak do bicia Cóż to będzie z tego? Czepiec Ano nastawiona do użycia Ale to wy, panowie, nie wiecie, jak widzę, co się gotuje Poeta Cóż to czepiec mówią? Czy do brata jaka sprawa? Czepiec. A no właśnie, sprawa. Pan młody. Rzecz ciekawa. Poeta. Rzecz ciekawa. Pan młody. Cóżeście je to niby mieli, żeście tak nagle wlecieli? Czepiec. Ej, pon jakby ślepy, ślepiec. Nie do pana mszedł. Poeta. No, czepiec. Brat drzymie budzić nie trzeba. Czy co ważne? Czepiec. Ważno kosa. Poeta. Jeśli potrzebował do obrazu kosy, postawcie ją w kącie, jak się zbudzi. Czepiec. Aha, bratku, momcie, już się obrazy skończyły, panom ino obrazy płótna. Pan młody. Coś dziś uczepca mi na butna. Czepiec. Pańska ta za rezolutna, pon się na mnie skrzywią jak rzekę, że my się nie rozumiewa i na nic rozmowa nasa. Poeta. No pewnie, my do sasa, wy do lasa. Scena dziewiętnasta. Poprzedni gospodarz. Czepiec Hej, hej, panie. Cóż to pan śpią? Trzeba wstać. Trzeba się do czego brać. Gospodarz rozbudzony z fotelu i z krzesłem, na których leży. Cóż, wyście tu? Któż hałasi? Gdzieś hanusia, Hanuś? Czepiec. Cicho, nie potrzeba jej tu do rzeczy, co chce panu opowiadać. Gospodarz, cóż mi kum do ucha skrzeczy o czym? Cóż z tą kosą, po co? Czepiec. A tam ludzie się szamocą we wsi. Tam się garną, kupią. Może idą już, pon śpią. Zaspane ślipia. Gospodarz. Co ty mnie tu? Co wy, co to? Czepiec. A spieszy mi się z robotą. Józem się wycniał ze spania i jestem gotów i czekam dalszego rozkazowania. A pon się nie wycniał i śpi. Gospodarz. A wam co się z kosą śni? Czepiec. Mnie się nie śni. Wstawaj, pon. Boć kum pono rozkaz wziął. Jakiś ważny, najważniejszy i papiery, czy tam co? Gospodarz. Ja? Papiery? Rozkaz, czy? Czepiec. Myj ze się pan prędzej, myj. Niech po próżności nie stoję, bo mi próżno mi tręga i wstyd. Pon mają pójść razem z chłopami, a chłopi tu w siostry już są gotowi i stoją tam. Zbierają się kole studnie z gościńca i przywolą się tu do dziedzińca, jak się poszerzeje świt. Gospodarz. Zachodzę. Zachodzę w głowę. Czepiec. Tam w Krakowie już wszystko gotowe. Gospodarz. Coście kumie, coście chłopie. Zbajczyli przez długą noc. Ja z wami? Czepiec. Wy z nami? Gospodarz. A wy wszyscy z kosami? Czepiec. Jak się patrzy, ostrzem, tak. Gospodarz. Jakiś znak? Poeta. Jakiś znak? Czepiec. Zbierajcie się póki czas, byś wa byli radzi z was, a nie stójcie jak te ćmy albo kpy. Co kto ma do ręki brać, na podwórze wyjść i stać. Tam już ludzie są, co się sami rwą. Chłopi tak, a chłopi tak. Poeta. Jakiś znak. Gospodarz. Jakiś znak. Czepiec. Panowie, jakieście są, jeździ nie pójdziecie z nami, to my na was i z kosami. Gospodarz. Wy? A jako? Poeta. Wiecież kto my? Co wy o nas wiecie? Nic. Czepiec. O, pon widno niewidomy. Widać, że nie znacie nas. Czepiec. Hej, pan młody, hej, Pan młody, wyszczezyły mu się gody, to mu ino w myśli w czas. Gospodarz. A wstydzę się waszych słów, choć mi radość z waszych lic. Czepiec. Wyście bo to żarnych świc rozpalili z naszych lic. Panie, a czy Pan pamięta, jak Pan szeptał nieraz w noc? Co mówiła Panna święta, jako w nas jest wielga moc, jako że moc jest zaklęta, że się kiedyś opamięta. Wyście, to pożarnych świc rozpalili z naszych lic. Pan młody. A wy zaraz w rękę nóż Czepiec A cóż czekać? Cyj otchórz? Gospodarz Kumie, miarkujcie się w słowie Czepiec A kiej słucho niech się dowie Pan młody Gębą toście bardzo charny Czepiec Kręć pon ino próżne żarny poezje, wirse, książki Podobają ci się wstąski Stroisz się w te karazyje A jak trza się miżać z czego To pon w sobie szyćko skryje Poeta A przecież się nic nie dzieje Czepiec. A toć przecie wciąż mówicie, jeśli rozumiem, co z tego, ponoć nawet pierwsi wicie, to rzecz wielka. Gospodarz. Jaka? Czepiec. Dnieje. Poeta. Dnieje, tak, to tam szaleje. Ta majaka z chmur i mgły, ta majaka, co się wieje ponad łan. Pan młody, na liściach skry. Opalowa rosa spływa, przesiewa się w diamentach z drzew, jak wiszar w skalnych pętach. Cud! Czepiec. Pon ino widzisz pchły, pchły, świecidła, rosećmy, a nie chcesz znać co są my, że w nas dnieje, dusa świeci, że za zarudzko kur zapieje, że nas czekają w mieście, że nas tu jest ze dwiedzieście, z kosą, cepem, żelaziwem i że to, to nie są sny. Poeta, co on mówi? A to dziwne, bo mi się to dziś marzyło, jako dramat, jako sen. Pan młody, co za temat? Poeta. Chłopska krew i ten jego pański gniew. Gospodarz. Nas czekają, was czekają. Zaraz coś to, coś tu było, co już o tym mnie mówiło, lecz kto jaki? Czepiec ktoś tu był, co przejechał duże światy, ponośkajsi z Ukrainy przywiózł hasło ocy papiery, rozesłać kazał wiciny, a są tu za progiem ludzie mogą świadczyć, jak z północka słyszeli brząkanie liry. Poeta dobrata. Liry brzęki po północy, Jakiś ty leżał w niemocy, ja słyszałem. Pan młody, ja słyszałem od podwórza, z tego sadu. Poeta, z tego sadu, spod jabłonki, Ale sobie myślę brzonki, Może ktoś się ubrał w dzwonki. Gospodarz, a był także jakiś taki, Był też inny, nie pamiętam, Ale mi coś świta. Czepiec, pany, wyście ino do majaki. Niechże, który wyjrzy w pole, co się widzi, hań na dole, kandy jest krakowsko ściska. Poeta wychodzi. I stąd widzieć, bo to z bliska. Trzeba zobaczyć. Scena dwudziesta. Pan młody, czepiec, gospodarz. Pan młody. Po cóż gniewy? Takiście są rozpaleni. Czepiec. A tam panie się rumieni, na powietrzu słychać śpiewy. Pan młody. Wyjście czepiec w gorącości. To wam się coś marzy, dzwoni. Czepiec. Panie młody, tam ktoś goni, tyle chłopa, tyle koni. Idź pan ujrzeć. Pan młody. Co tam znowu? Scena dwudziesta Gospodarz czepiec. Gospodarz. Kum ja pijany, ładnie wam tak skosoł w dłoni. Czepiec, psia krew. Ja mam stać, a tu ludzie chcą się rwać. Pójdźcie, chłopcy. Kacper, pójdź. Stańcie się tu kole proga. Scena dwudziesta druga. Gospodarz, Czepiec, parobcy. Gospodarz. Zamknij, niech nie lazą baby. A więc co to? Co to, co? Czepiec. Któż to u was był? No kto? Jeśli Mos w sercu Boga, to się z nami zgódź. Gospodarz Czekaj, czekaj, coś mi świta Ktoś był u mnie, mówisz kum Taki w głowie słyszę szum Nie pamiętam, myśl ukryta Nie może się dobyć z głębi Coraz innych myśli tłum Czepiec Ponse ino serce ziębi Tym myśleniem, sumowaniem Bo by się pan usrą na niem Scena dwudziesta trzecia Poprzedni pan młody Pan młody Stado mi białych gołębi wyfurknęło przed sam nos, że aż Jaga krzykła w głos. Powietrze się od nich kłębi. Jaga, pójdź no! Kasper w drzwiach weselnych. Nie trza Jagi. Tu się ważne grają sprawy. Pójdź, tapon, boś tu ciekawy i no nie trza żadnych bab. Scena 24. Poprzedni Panna Młoda Panna młoda. Pudziesz, Selmo, jakiś drap. Będziesz mi tu grodził w niść, żeś se wraził w rękę żyć, chce z kim rządzić, taki cap. Wraź se jeszcze na łeb ćwierć. Pan młody. Cóż ci o to? Kasper. Jasna pani, poszłabyś się przespać z nim. Panna młoda. Wyście wszyscy nie wyspani, w izbach swąd, a we łbie dym. Scena dwudziesta piąta. Poprzedni poeta. Poeta. Huragan się czarnych wron zerwał z pola. Gdzieś z tych stron i z krakaniem wielkim goni. Taki był głęboki ton w tym krakaniu czarnych wron. Jakby jakiś niosły plon we łbach. Gospodarz. Bracie, nie to. Poeta. Na chmurach siedzi stroją Pan młody ku oknu. Z daleka już widać róż. Przypatrz się, tak oczy zmruż. Co za tych pięknych zusz. Poeta. Z chmur się stawia jakby tron. I jakieś zjawiska skrzydeł koło tronu. Czepiec. Widział pon? Scena 26. Poprzedni gospodyni. Gospodyni Słyszcie, chłopy, pójdźcie patrzeć jakieś wojsko w ogniu stoi całe pole pod krakowem od tych kosisków się roi. Gospodarz. Ha, już stoją. Poeta ciś widziała muszę widzieć płoniesz cała. Scena 27. Poprzedni prócz gospodyni i poety. Pan młody. Cóż wy tutaj? Panna młoda ciągnie go za sobą. Pójdź się patrz. Dają znaki, dają znaki. Pan młody. A cóż za świat jakiś taki. To ciekawe, to ciekawe. Scena 28. Poprzedni prócz państwa młodych. Poeta. Słyszałem w powietrzu żawę, coś jakoby głos, śpiew, ale wiatru zimny wiew w coraz inną dmucha stronę i co było już wiadome, już, zdaje się, pojawione. Staje się nagle znikome. Umilka i cichnie śpiew. Przestaje się chylić krzew. Scena dwudziesta dziewiąta Poprzedni Pan Młody Pan Młody ze zorzy się zrobiła krew. Taki sznur krwi wydłużony ponad Kraków. Krwawy pąs, jakby wieża zygmuntowska miała we dwie strony wąs. Scena trzydziesta. Poprzedni panna młoda. Panna młoda. Ogromny przeleciał ptak. Hańce na ganecku siadł. Taki ci ogromiec kruk. Potem się ze skrzydlich wag uniósł. Wzleciał, znowu spadł. Potrzaskał gałązki brzus. Strącił rosy gęsty deszcz i posedł. Scena trzydziesta pierwsza Poprzedni gospodyni Gospodyni Niech broni Bóg. Cóż wy chcecie? Co wy chcecie? zeście się kosów jeni? Do czepca. Idźcie szkumie, haw do sieni, boście całą noc nie spali. Kasper, coraz więcej nas się wali. Scena 32. druga. Poprzedni. Wielu chłopów z kosami i różną bronią, poubieranych jak do drogi. Gospodyni. Gwałtu, rety, Boże, chroń. Kto wam wraził kosy? Czepiec, broń. Dajcie matka spokój dziś. Trza nam iść. Gospodarz, trza nam iść. Coś mi świta, świta w polu. Wszyscy widzą jakieś cuda. Sensny bajki. Myśl Konkolu, Precz kąkolu, chwaście precz. Niechże wymiarkuje rzecz. Ktoś był? Kazał co? Poeta do gospodarza. Co, bracie, w tobie się szamoce ból. Pan młody do panny młodej. Mgły się już rozwłóczą z pól. Będzie ranek śliczny. Jaga. Wczoraj były wichry burza. Dzisiaj wszystko się rozchmurza. Moja duszo, jużeś moja. Poeta do gospodarza. Mnie się w nocy zjawił duch. Na nim była czarna zbroja. Napadł na mnie tak obcesem. Krzyczał słowa, takie słowa, wytężałem cały słuch. Gospodarz do poety, a słuchany przez wszystkich. Tak mi cięży, cięży głowa. To powietrza ranny wiew. Czy to prawda, bracie drogi, że oni tam jakiś śpiew napowietrzny słyszą gdzieś i? Poeta. A może we wichrach biesi śpiewają i pryszczą krew na chmury. Pan młody. Na niebie ruch. Gospodarz do poety. Mówisz, żeś wytężył słuch, bracie. Skądś te słowa znam? Wytężać, wytężać słuch. Scena trzydziesta trzecia. Poprzedni haneczka Zosia. Haneczka. Bratku, w niebie jakiś ruch, jakieś wojny, jakieś dziwy, Gonitwy po chmurach konne. Zosia. A powietrze takie wonne. Haneczka. Gonitwy po niebie konne. Rycerze jacyś ogromni stoją równo w dwa szeregi i dalekim łanem drzewców godzą na się wielkim pędem. Pan młody. A to graniczy z obłędem: tyle widzeń dziwów tyle, jak to człowiek z czego byle wysnuje znaczące rzeczy. Haneczka do czepca. Ach, jaka to wielka kosa, moi ściewy taka szczytna, można by nią ciąć niebiosa na płaty, jak sztukę płótna. Czepiec. Nie daj Boże ciąć po niebie, mowa jakaś bałamutna, zjawi się w naszej potrzebie nie bluźniercza, ale bitna. Panienka se rezolutna, jest nic o kosach niewi. Paneczka. Jacy ściewy moi ściewi, dajcie nam ją do ręki. Czepiec. A tu już nie lo panienki, sprawa inso. Gospodarz do poety, a słuchany przez wszystkich. Duch przez Boga duch miarkuje. Ta noc była dziwna jawa, miałem gościa, kto przeczuje. Była na duszę obława. Poeta. Widziałem rycerza w zbroi, bracie mówisz: Duch, gospodarz. Mój bracie, przyleciał duch, ludzie moi, jeszcze w oczach jak cień stoi. Przypominam, przypominam Człowiek stary z brodą siwą, twarz owita w siwy włos, w kożuchu ogromnym czerwonym przyszedł tu. Staszek. Przyjechał wim. Trzymaliśmy konia razem z nim. Koń był biały. Kuba, w siodle lira. Gospodarz. Myśli zbieram, słuch naginam. Poeta, w siodle lira. Staszek dwa pistolce. Gospodarz. W mózgu kłuje jakby kolce, myśli zbieram. Przepiec do gromady otaczającej gospodarza Myśli zbiera Gospodyni O mój Boże, jakiś chory Gospodarz leżej opadła z piersi zmora Słuchajcie, wytężcie słuch Był u mnie duch, werny chora Wszyscy Co, Co ty, ty mówisz, wszelki duch? Gospodarz Oblatywał nocą dwory, był spokojny, dziwnie silny. Dawał mi rozkazy, hasła, a był w sprawach takich pilnych. Nic w nim siła mocnie gasła. Spieszył się, wyleciał zara, miał objechać liczne dwory i miał wrócić do tej pory. Wszyscy. Tego, Tego rana? Gospodarz. Tego rana? Wszyscy. I cóż, I cóż rozkaz? Gospodarz. Widź posłana. Po etaku kosynierom. Boże, toście wysął zwici. Czepiec. A są ludzie rozmaici. My ta wiemy od chłopaków, co się trzymali czapraków, jak ta śkapa w dworcu stała. Staszek. Co się szarpła, to kopała. Trzymaliśmy ustki w łapach. Mnie i Kubie pyski sprała. Co za pon na takich śkapach. Gospodarz. Werny chora, werny chora. Obudziłem się ze snu. Kazał broń, broń kazał brać. Poeta. Lecieć? Gospodarz. Nie, tu w miejscu stać. Czekać, jak zapieje kur, Wytężać, wytężać słuch, Aż się pocznie słyszeć ruch, Od Krakowa na gościńcu. Gospodyni z drugiej izby. Tyle luda na dziedzińcu. Panna młoda w drzwiach. Sami swoi. Gospodyni z drugiej izby. Są i stoń, Cała pod Krakowem błoń pełna ludu, pełna kos. Poeta. Jakaś złuda. Gospodarz. Jakiś los. Poeta. Jakoweś wołanie duszy. W tak długiej żyjemy głuszy. Pan młody. Jakiś błysk, jakiś dźwięk. Poeta. Jakieś serce krzyczy w głos. Czepiec. A pon słucho. A pon zmięk. Poeta. Słuchać, słuchać, co to być ma. Gospodarz. Ma być słychać tentent, ten, pęt. Poeta. Tentent konia. Haneczka. Kto przyjedzie? Gospodarz. Nie tu, ale na gościniec wiedzie stary lirnik siwy. Haneczka. Wiedzie stary wernychora. Gospodarz. I przeżegna lirą niwy Wtedy trzeba się pokłonić Potem siąść na koń Poeta I gonić Gospodarz Nie wiem, potem co? Tajemno, potem świt Poeta Jeszcze mrok, ciemno Jeszcze świt daleki Z dala łuna zorna się zapala Świt Czepiec Ma zapiać trzeci kur Gospodarz Tak, na znak Poeta Te widma chmur znaczą? Gospodarz Znaczą Widma Pan młody Wzdeła się na chmurach wydma. Ucichło się. Szumy zaszły. Poeta. Słuchać. Czepiec. Słuchać. Haneczka. Słuchać. Gospodarz. Cóż? Pan młody u okna zasłuchany. Jakiś pęd. Ile mój słuch szedł, lecz wplątał się w sad grusz. Drzewa go więżą. Poeta wśród ogólnej ciszy. Brzęk much nad mal w badyle suche brzęczy przed szum. Gospodyni szepce. Poklękali luda tłum, patrzajcie Hańku dworcowi. Panna młoda. Coraz nowi, coraz nowi. Haneczka między gospodarzem a czepcem przez łzy. Czy on sam? Czy jedzie z połem? Z kim? Czy jest kto z nim? Gospodarz. Pokłońcie się o ziem czołem, ma przyjechać z Archaniołem. Od Gościńca, od Krakowa, na zamku czeka królowa z Częstochowy. Poeta. Bracie, duch. Gospodarz. Natężać, natężać słuch. Haneczka. Rany boskie słyszę. Gospodyni. Kaj. Panna młoda. Hań daleko słyszę. Pan młody. Gdzie? Poeta półgłosem. Spadły liście suche z drzew. Pan młody szeptem. Ustał przecie wiatru wiew. Poeta. Zerwały się wrony dwie ze sadu. Pan młody. Z ogrodu w sad. Panna młoda. Zajście do pola. Gospodarz. Cicho. Haneczka. Cyt. Gospodyni wśród milczenia Może i słychać, co? Poeta rękę stulił przy uchu, głowę pochylił ku piersiom brata Świt Gospodarz Słychać? Słychać? Poeta pewny z dłonią przy uchu Wielki duch! Wytężać! Wytężać słuch! Słychać! Gospodarz Cicho Pan młody z uchem przy szybie okna Pędzi ktoś Haneczka zapatrzona przed siebie, osłaniając twarz dłońmi Zosiu, Zosiu, Boga proś, jedzie Zosia, tętni, gospodarz, jedzie Poeta, goni, czepiec cały w słuchu Będzie zesta, do koni, gospodyni Tętni, Kasper, jedzie Panna młoda, dudni, poeta, pędzi Gospodarz, cicho, świta, świta, zorze Prawie widno, to on, Boże On, on, cicho, werny chora w pokon głowy, prawda żywa, widmo, duch, mara prawdziwa. Poeta, świtanie na lutniach gędzi. Pan młody, tętni, panna młoda jedzie, gospodyni tętni, czepiec pędzi. Gospodarz. Słuchajcie, kochani dzieci, ażeby to była prawda, że Werny chora tam leci z aniołem, archaniołem na czele, że tej nocy, gdy my przy muzyce, przy weselu, gdy my w tańcowaniu tam kiedyś stało się tak wiele. Że Kraków ogniami płonie, A matka Boża w koronie Na wawelskim zamkowym tronie Siedząca manifest pisze. Skrypt, co przez cały kraj poleci I tysiące obudzi i wznieci. Słuchajcie, serce mi dysze, Ażeby to prawda była, że chora tam leci, A za nim tabunem konie Pan młody Coraz bliżej? Poeta Klęknąć. Czepiec Stanął. Wrył. Gospodarz Strzymał. Widać z całych sił. Haneczka w zachwycie. Gdyby to archanioł był. Scena trzydziesta czwarta Jasiek Maryś, panie, panie Jezu, koń w podworcu padł. Rozglądając się. Cóż wy, Hanka, Jaga, hej! Cóż wy, cóż to, Jaga, ej! Cóż to, co to, czy zaklęci? Stoją syscy jak pośnięci. Słysta, Hanuś, Błazek, matuś, panie młody, czepiec, tatuś. Panie, cóż to? Czy zaklęci? Stoją syscy jak pośnięci. Aha, prawda, żywy Bóg. Przecie miałem trąbić wróg. Kasta, zaśta, cyli zginął? Cyli mi się ka odwinął? Kajsim zabył złoty róg. Ostał mi się ino sznur. Scena trzydziesta piąta. Jak ci spadła czapka z piór, Jasiek, Tom się chylał po tę copkę, to mimo że się odwinął. ho. -hoł. Miałeś chłopie złoty róg. Miałeś chłopie czapkę z piór. Czapkę zełba, wicher zmiótł. Jasiek. Bez tą wiechę spawich pawich piór. Chochoł. Ostał ci się ino sznur. Jasiek, najdę ka gdzieś przy figurze. ho. -hoł. Pod figurą ktoś ich stał. Jasiek. Z trasy u rozstajnych dróg. Czy to piął, czy nie piął kur? Scena trzydziesta szósta. Jasiek. Już świtanie, już świtanie. Tu trza bydłu pasze nieść. rżnąć sieczki, ważyć jeść. Jakże ja se radę dam? Oni we śnie, ja ino sam? Syćko tak porozwierane, Syćko z rękami na usach. Dechim zaparło w dusach, jako drzewa wrośli w ziem. Jak tu, co tu radzić jem? Kajś im zabył złoty róg. U rozstajnych może dróg Copkę strasny wicher zwiął, bez tą wiechę z pawich piór. Żebym chocia róg ten miał, ostał mi się ino sznur. Strośnie się zasumowali, takim czoła zmarszczek spion, jakby ciężko pracowali. Scena trzydziesta siódma. Chochoł. To ich lęk i strach tak wziął. Posłyszeli ducha głos. Rozpiął się nad nimi los. Jasiek. Tak się męcą, pod z nich ścieko, bladość lica przy obleko, jak ich zwolnić od tych mąk. hoho ho. Po Powyjmuj im kosy z rąk, poodpasuj szable z pęd, zaraz ich odejdzie smęt. Na czołach im kółka zrób, skrzypki mi do ręki daj. Ja muzykę zacznę sam. Tęgo gram, tęgo gram. Jasiek. Katę kosy złożyć? hoho W kąt? Jasiek ciska za piec drzewca. Nikt ich ta nie najdzie stąd. Hoho. Ho. Ze skałek postrzepuj proch i ciś je w piwniczny loch. Lewą nogę wciąg w zat. Zakreśl butem wielki krąg. Ręce im pozałóż tak. Niech się pod dwóch chycą w bok. Odmów pacierz, ale wspak. Ja muzykę zacznę sam. Tęgogram, gram Będą tańczyć cały rok. Jasiek, który uczynił wszystkie rzeczy. Już nie mają kos. Hoho. Ho. Rozśmiej im się w nos. Jasiek. Już ich odszedł z męt. Hochoł. Już nie mają pęt. Jasiek. Chwytają się w tan. Hochoł. Już nie czują ran. Jasiek. Zniknął czar. Hochoł. To drugi czar. Jasiek jest kontent, a dziwuje się. Tyle par. Tyle par. Hochoł. Tańcuj, tańczy cała szopka. A coś to ty za parobka? Jasiek z ręką do czoła, jakby se chciał na ucho nasunąć czapkę. Kajsi mi się zbyła copka, przeciem druzba, przeciem druzba, a druzbie to w copce słuzba. Hoho, ho. miałeś chamie złoty róg, miałeś chamie czapkę z piór. Czapkę wicher niesie, róg huka po lesie. Ostał ci się ino sznur, ostał ci się ino sznur. Jezu, jezu, zapiął kur. Hej, hej bracia, chyćcie koni. Chyćcie broni! Chyćcie broni! Czeka was wawelski dwór! Chochoł, Ostał ci się ino sznur! Miałeś chamie złoty róg! Jasiek! Chyćcie broni! Chyćcie koni! Nic nie słyszą! Nic nie słyszą! Inogranie! Inogranie! Jakieś ich chyciło spanie! Pieje kur! Ha! Pieje kur! Hochoł Nieustawną muzyką przemożny! Miałeś chamie złoty róg!